Tukulandirani mu presentation imene ndatengana ndi m'bale wanga mzanga imene tikuti brother Emmanuel kunselema ndi muli ndine host brother Daniel Tembo. So presentation yathu tikupanga title Kuthana ndi nthenda ya BP. So mu presentation imene tiona imene BP mayambira imene tingathangatire kwa munthu amene adwala BP komanso imene tingathandize kuti BP yo ite. Chifukwa anthu amene amakudwala BP ndi matenga mankhwala moyo wonse, koma pali ndithu njira zimene tingagwiritse ntchito nawo tino BP mpaka itani ite. Now mwina titembenuke pang'ono tiafunse asogolera kuti ndi chifukwa chani tipanga ma presentations za thanzi. Ndisokoze kwambiri brother Yohani Tembo chifukwa chokhala nayo nthawi yoti tikhoza kufunsana mafunso okhuzana ndi za thanzi makamaka nthenda imene tayifotokoza kuti high blood pressure. Ndicho linga chonena kuti tigayirane nzeru komanso malingana ndi nthawi imene tikukhala dziko lapansi imene likuyendera. Ndipereka zitsanzo ziwiri kunena kuti ndikangapo konse mwina abale anu mwina tukhala inu nomwe amene mukundimvera kapena amene mukuonera kanema amene kunena kuti iwo abale anu amene anapezekapo ndi madwale osiyanasiyana nthawi ina kuchipatala anawuzapo kunena kuti mankhwala kulibe, pitani kuchipatala mukatani mukagule, pitani ku pharmacy kapena kuti mashop amene amagulitsa mankhwala pitani mukagule. Poti kuchipatala mwina nthawi zina kumatakhala zonena kuti mankhwala kulibe. Nthawi zina zimatha kuchitika kunena kuti mankhwala so amene titakhala tikuwafotokoza mtsiku lalero alipo pena paliponse, natural remedies. So vuto limakhala zonena kuti mwina ena sakudziwa kunena kuti kodi ngati adwala chakuti agwira mtengo wanji. Chinthu china chofunikira ndi chimene. Komanso ena amakhala zonena kuti mwina afuna angothandizidwa ndi anthu ena komano ndalama alibe zonena kuti mwina angapite ku mashopu amene amagulitsa mankhwala zitsamba herbs kuti akathe kugula ndi ndalama. Mwina ndalama iji alibe. Ndiye maphunziro awa abwera kwambiri kunenanso kunena kuti tikathe kugwirana manja ndi abale ndi alongo kuyambira ku Chitipa kukafika ku Msanje dziko lonse la Malawi kuti tithandizane kunena kuti tipanganazo bwanji zinthu izi. Munditsimikizani kunena kuti dziko lapansi lino lili ndi anthu ena okoma mtima amene pa Chingereza amatchula kuti ma activists, okay? Alipo ambiri mukuwadziwa, sindifuna kuwatchula panopa koma Malawi muno tili nawo amene akuyesetsa ndithu kuti kumenyera nkhondo anthu amphawi osauka kuonena kuti alibe mtengo kuti angagwire pamene ali ndi mavuto ngati amenewa akuthupi. Chomwechonso panafunika kunena kuti angakhale moyo wauzimu kapenanso tikamakamba za izi zakuthanzi pakhale anthu ena onena kuti azitha kumenyera nkhondo anthu ngati amenewo kuti akathe kuthandizika popanda COVID iliyonse. Ambuye wathu Yesu Khristu anakambaponso pena nati munalandira kwa ulere chomwechonso patsani kwa ulere. Sikutanthauza kunena kuti maphunziro awa ndi anthu okhaokha osauka komanso angakhale anthu oti ndi opata kumbali yawo ndiye kuti mwina alibe chabe chidziwitso cha zinthu izi. So ndi maphunziro onena kuti akupita kwa wamkulu kwa wang'ono komanso ndi maphunziro onena kuti akupita kwa anthu amene ali pamwamba angakhale anthu amene ali pansi. Tiyambe ndi choncho brother Yohani Tembo ndikukhulupirira kuti tithawiriza. Yes. Mwambiri. Ndithu pali mabuku amenewa tikuona The Art of Healing imene ikutambidwanso mchichewa. Right? So ndi buku imene alemba akulu amene tikupanga interview. Actually titaona mabuku ngati amenewa akutanthauzira mchichewa ndipo mutate mwayimba mutha kupata mabuku ana mchizungu komanso ayane achichewa. Right? So pali Art of Healing pali buku linati kuti A Guide to Simple Herbal Remedies Preparation and Use. So mene mumlizi ma herbs zosiyanasiyana komanso kagwiritsidwe ntchito kake. Ndipo pali buku lomalizira kuti Enriching Natural Fighting incurable diseases. Yeah. Yes. So buku lomaliza mwina sitilionetsa chifukwa chithunzi chake chatalikirapo kati manena kuti kitchen remedies. Kutenga zinthu za ku kitchen kuzisandutsa kunena kuti zikhale mankhwala kapena kunena kuti ku kitchen kwathu kukhale ku pharmacy imene tikhoza kumathandizika ngati takumana ndi matenda osiyanasiyana. Yeah. So ndithu amene angafune kupeza mabuku amene awa kapena mwina angafune kupanga sponsor kuti mabuku amene apite
kwa anthu onse, right? Titha kupeza ndithu brother Kunselema pa manambala amenewo 099 4447420 099 4 7420. So iyo nambala ya WhatsApp ndi ya makhozi, komanso iyo ndi email yawo ngati mungakhale kuti nomwina muli kunja mufuna mungotumiza correspondence ya email. So lero tukamba za hypertension amene kuti BP. So mu presentation yathu lero tukamba za BP ndithu. Apo pamene tikuona ndithu mtima kuti ugunde, right? So tikaona chithunzicho bwinobwino tikuona kuti no mtima ukugunda, ndipo pamene mtima ukugunda ukutumiza ndithu magazi chani thupi lonse, right? Tikuona misempha yofira ndi tikuona misempha ya blue. Misempha yofira kutenga magazi choka ku mtima pita ku thupi lonse, misempha ya blue kubwezesa magazi choka ku thupi lonse pita kuchani ku mtima. So tikamakamba za BP kapena blood pressure tikuona mene magazi akuyendera chani misempha imeneyi. So timafuna kuti muti tingoona kuti no machine amene tingagwise ntchito ndithu poyeza mati blood pressure ya munthu, right? So pali ndithu machine awiri, pali ena digital ngarawo ama umangokhala pasi ndito ukhala nayo tinosuna thamange kapena suna mwe T masamba T, right? Ukhale pasi mwina 5 minutes kena una kutani akuveke mena akuvekera mu chithunzicho, kena kokateno atani like chala kuti no chitha kulowa, kena kona atani apange no kuti chitani chiyeze no blood pressure, right? Minde khale flat pasi akadina ndio tichitani chimanena kuti no ndithu blood pressure ikuyenda motani, right? So iyo ndi njira ina chimatha kupasani yonjo ma measurements. Now pali ndithu njira ina ya analog imene ndithu anthu ambiri akapita kuchipata amatha kuona ngati chimenechi nikuti nthawi yakale kwambiri amanda kugwisa ntchito izizi koma zimakhala zovutirapo kwa munthu kuti no ngati layman, yes. Yeah, so tukamba za kuyezesa blood pressure, right? So kodi munthu akamati tafotokoza no blood pressure ndi chani kende tikamagazi misemphe. So tikamakamba za blood pressure pamakhala manambala awiri, yapamwamba ndi yapasi, zikuthandiza chani zimenezi? Choyambirira ndiyambe kufotokoza kunena kuti tikamakamba za blood pressure modula amalemba kuti BP ndiye kuti kadulidwe ka blood pressure. Blood pressure ndi chinthu chabwino kwambiri chifukwa popanda blood pressure ndiye kuti munthu ufa pompo. Tifotokoze kunena kuti blood pressure ndikayendedwe ka magazi misempha ya munthu. Blood pressure ndikayendedwe ka magazi misempha ya munthu. Ndiye kayendedwe kameneka magazi amayenda mogwirizana ndi mtima monga mwene umachitira mpopi ndi mita, chisanzo chabwino chooneka bwino ndi maso, right? Ndiye mmene tifotokoza za kayendedwe ka magazi m'misempha amakhala ndi chikakamizo chonena kuti magazi aja ayende azichoka mtima azipita kumalo onse achani kodi kuthupi lonse la munthu. Ndiye chikakamizo chija chikakhazonena kuti pena chifukwa cha zifukwa zina chasokonekera zimapezeka zonena kuti chikakamizo chija chikhoza kufoka kapena chikakamizo chija chikhoza kutani kukula msinkhu. Ndi pamene pamakhazonena kuti pali vuto la matenda a high blood pressure. High blood pressure ndiye kuti chikakamizo cha magazi chija chatani kodi chakwera. Pathaso khala vuto la low high blood pressure ndiye kuti low blood pressure. Low blood pressure ndiye kuti magazi momoti ayende pa mulingo akuyenda mofoka kwambiri. Pamene high blood pressure ndiye kuti magazi aja akuyenda mofulumira kwambiri misempha ya munthu. Komano sanamira yakayendedwe ka magazi kamene kamakhala kuti ndi mtima. Mtima, the heart. Ndiye funso lanu limene mwafunsa tiyankhe motere kunena kuti tikapita kuchipatala kuja komanso malingana ndi mbuyo mmene timaonetsa izi zipangizo zimene amayezera kayendedwe ka magazi kameneka. Pamwamba pamakhala nambala imene amayitchula kunena kuti systolic. Pamene pamusipo pamakhala nambala inanso imene amayitchula kunena kuti diastolic. So
pachichewa chomveka bwino tizithawa kufotokoza mchingerezi chifukwa kuti ndiyena amene akutimvera apa kuti mwina chingerezi samapa ndiye tikuyesesa kunena kuti pakuti ichi chichewa chiyankhulidwe chathu cha Malawi kuti tithe kufikira munthu wina aliyense. Okay, namba la pamwamba ija chimene imatanthauza mwachimvemvemve mwachindunji ndichonena kuti mtima ndi pamene upopa magazi. Upopa magazi. Yes, ndiye kuti mtima upopa magazi. Pamene namba ya pamusija ndi pamene mtima ukusiya magazi aja. Manje leno ukazigira makubu. Ukazigira ba. Yeah. So pamene mtima ukutenga magazi ndi pamene mtima ukusiya magazi. So magazi aja chimene timafuna tigwira apa ndichonena kuti amakhazo nena kuti akupereka chikakamizo chakayendedwe mtima uja umapereka no chikakamizo cha magazi aja kayendedwe kake misempha. Ndiye izi zimagwirizana ndi kuti magazi aja akuyenda bwanji misempha muja. Yes. Ndiye ngati mtima uja kwatenga magazi aja pamakhala namba apa mwazi ya pa ijeni ya pa ngati mtima uja kwasiya magazi aja imakhala namba ya jani kodi ya pa musiyo. So magazi akakhazonena kuti zako zili bwino kayendedwe kakuthuli lako ndiye kuti no yapa mwamba imenena kuti izikhala 120 pamene yapa musiyo izikhala 80. Izingozungulira cha pamenepo ndiye kuti zinthu zili komano zikakhala kuti china chake chasokoneza chikakamizo chakayendedwe ka magazi meko ndiye manambala awaso amayamba kusintha. Ndiye pamene ayamba kusintha pacha ndiye imakhala ngati kunena kuti no akupereka no chenjezo kunena kuti china chake chalakwika kapena chitha kulakwika nthawi inayi. Alright, so pali ndithu mfundo imene ya blood pressure timatha kutenga kunkono la left kuna ku right kapena manzere ni manja. What it means is fundo ina imene tingaphunzire pa kayendedwe ka magazi kutengera kumanja kwa mkono kapena kumanzere ni nkhani yochepa kwambiri koma nkhani yofunikira kwambiri kunena kuti nthawi zina timatha kuyezesa magazi aja tilimbikitse kunena kuti nthawi zina zileza ku magazi kumanja ku kenaka kumanzere ku. So mudzaona kunena kuti nthawi zina zake zikusemphana chiwerengero chake cha kayendedwe ka magazi kaja. Ndiye mwina tingoyerekeza ngati kunena kuti ngati mkono wa kumanzere mwina inatuluka ngati 120 je timakamba chapa mwamba ije koma kweza mkono wa kumanja utuluka 100 and jani yobwerera 130. So zoti uku ndi uku zatani zasiyana kumano munthu akwezedwa ni ngati mmodzi thupi ndili ngati limodzi. Ndiye kuti zimenezo zimasonyeza kunena kuti mbali imene yakwerayo magazi sakuyenda bwanji sakuyenda bwino. Zimenezo zimatha kuchitika and limakhala kunena kuti thupi likuyankhula kunena kuti mbali wanga china chake sichili bwino chani kuti thupi lako kapena kuti china chake chichitika kusogoloko. Athoza kwambiri. Alright, so ndithu tikuona graph imene ikuonesa ndithu makala zosiyanasiyana. Mukatha fotokozera kuti timvesese graph imene. Yeah, so chiwerengero cha manambala amenewa musakanikirana ndi chithunzi chimenechi kumanzere kutiona kunena kuti kuli chiwerengero cha mashini aja tikakha kuti tikupenyerera bwinobwino nambala ya mwamba muja ndi kasinthidwe kake komanso musimo mukuoneka chiwerengero cha nambala ya pamusi pa Chingereza kuti the historic pressure. Yeah, ndi chiwerengero chake komanso kasinthidwe kake kamene nokakubwera fona kuti china chake ndithu chikuchitika thupi la munthu ndi chikumasintha chitha kubwera tikabwera ku musiko ndiye kuti 40 kulekezera 60 kapena kuti 40 kulekezera 90 tikamakwera kwete ndiye kuti pamepo ikutsika ndiyo tsika. Chikakamizo cha magazi kayendedwe kake misempha mugwirizana ndi mtima uja ndiye kuti no pali kachifokofoko. Pamene tikabwera pa 60 kulekezera pa 80 kumusiku pamene kutunda kuti kabwera pa 90 kuonesera pa
120 Yeah. tikapenyerera kaendedwe kamagazi kamene kamalingana ndi chithunzithunzi chimenecho ndiye pamene popono timanena kuti zili bwino kwambiri ndore 190 mpaka 120 over 60 mpaka 80. zimenezi zikutikumbutsa mulungu atatha kulenga dziko lapansi chifukwa anayamikira kuti ndipo zonse zinali chani ndipo zonse zinali bwino. So mwanjira ine tikhozona kuti chifuniro cha mulungu chichokera pachani pa 90 kufika pachani 120 yapasiyo ndiye kuti 60 kufika pachani pa 80 pamene kwinaku ndiye kuti china chake chachitika chimene chakasokonekera monga kufotokozera kubuku la Mlaliki kunena kuti mulungu analenga munthu wachani kodi wangwiro koma kuti chifukwa cha machitachita zochitachita chake kuchuluka nzeru akunena kuti ndi chifukwa angakhale thanzi lake likupezeka zoti kutani likusokonekera. So apapa pamene pali lopa pamene pali kufoka apa ndi kwina kumene tikufuna tizifotokoza apa tikaona muyelomo ndi mu redimo ndiye kuti china chake chachitika chimene chikutsutsana ndi chifuniro cha ndani kodi cha mulungu okhala kumwamba. Ndiye tubwera pa 120 kufika pa 140 tubwera kumanja akwe pamene kumusiku tukuchokera pachani kodi pa 80 kufika pachani 90 chiwerengerocho tachika mu chikasu mu mtundu wa chikasu ndiye kunena kuti thupi likuyankhula mbale pena pake sikuchita bwino mbale pena pake zinthu sizili bwino sinena kuti kudwala ngatakupa sero kadi ngatakupa yago aona thokoza kwambiri mwamva bwino kuti it's a warning kunena kuti china chake chichitika era mati for warned is for what for armed ndiye kuti china chake chichitika ukuyenera kuti munthu usamalitse ndithu Matthew chapter 24 anakambapo za ulose ndikukhulupirira kuti Yesu Kristo anakambapo za ulose ndikukhulupirira kuti ndi chapter 24 amene amakamba za masiku otsiriza chama 37 uko ambuye wathu Yesu Kristo anazafotokoza kunena kuti mukadzaona masamba antengwa nkhuyu ataphuka mudzedzezo kuti nthawi yatani so yeroyu ndi chimodzimodzi lemba limene kunena kuti mukaona izi zikuchitika mwanjira ina mwazitenga iniyo phireti ndiye mwaziyeza kupeza kuti chiwerengero chanu chichi sichinachitike china chilichonse komano mukaona izi zikuchitika akunena kuti zindikirani kuti mwana wa munthu atani kodi wayandikira chimodzimodzi mukazaona yeroyu ndiye kuti zizindikira kunena kuti high blood pressure ije kutani ikubwera red ndiye mwafotokoza red card munthu wakhala mu football pitch mu ground muchi apezeka zonena kuti mwina pakuzengereza kapena kuti pakusasamalitsa za chilamulo cha masewera ampira awosewera mpira kaya ndi wamanja kaya ndi wamiyendo amatha kupatsidwa red card sinzo kuti sanachite bwino aphoponya malingana ndi chilamulo cha mpirawo ndi chiwerengero chake tikaona kumanja kuchikoyambira 140 to 90 ndi chipangizo chichapepo chimakhala kuti chikuwerenga chikuwerenga chimodzimodzi kwina kuti kuona 90 to 100 ndiye tikaona kuti kuntunda kuja kwatulukako ndithu ma nambala amene akuonetsa kunena kuti ali kugulu la radio amwamba ngakhale apasi ndiye kuti no pamene kuti manena kuti papezeka vuto la matenda a high blood pressure osati blood pressure BP komano high blood pressure BP si matenda BP ndi mbale wabwinobwino komano tikaikako haiyo kuti wakwerano kaitidwe kamagazi kachindi pali timazozonena kuti no pamenepo pali vuto mwina sodesana pitilire titaonena kuti kungotwaiza saka mosi sizothandiza ndero ndi high blood pressure utokhala munaziyetu manena kuti ukafika pamalo ukhale pasi mpaka 5 minutes usamweti wa tea masambati osamwa ukhale pasi 5 minutes mendo ayiponda pasi ndiwezesa ifanele tuna zimezozo tapeza na kuti mwina munthu amathamanga anachedwa athamanga kuchipatala ndawo kamuyeza atapezera atani so at least amanena kuti no ukayezeseka ngati katatu kapena ka 4 osati masekondo ndizana ngati lero kenapita achitali unazafika so tsiku linalo ndezi ngakhati zonse ingukhala mu high blood pressure ndiye amakhala kupezana ndi chani high blood pressure. So ndithu tinaona izizi ndi
ngati zomwe zija. So zizindikiro, okay, kodi pamakhala zizindikiro, right, kuti munthu ali ndi high blood pressure, zimene tingofunika tiziyang'ane zingati chani tikamona ziwalo za mthupi zimene zingati phunzitse tinoti ndi high blood pressure ngati chani. Pamatenda awa high blood pressure kapena kuti kayendedwe ka magazi mthupi la munthu kothamanga, pamakhala zizindikiro zimene tikaziona timadziwa zonena kuti china chake chichitika mtsogolo mwa njira ina munthuyo ali ndi vuto limeneli la high blood pressure. Ndiye tikuyambira ni mtima kunena kuti mtima umapezeka zonena kuti ukuthamanga muja anthu amene mtima ngokuthamanga umapanga ngati osakhazikika, mtima sumakhazikika kagwiridwe ntchito kake, komanso nthawi zina mtima umangopweteka, right, umangopweteka mtima uja. So choyambirira ndikuyang'anira mtima kunena kuti kodi mtima upweteka, kodi mtima kagundidwe kake kasintha. Zimene zija zimatha kukuunikira munthu angakhale osanayezedwe. Ukamapita kuchipatala kuchokayezetsa amakangokuvomereza kunena kuti iweyo nditu uli ndi vuto ili. So mwa zinthu zina zimene tikuyenera kuti enu wake ife tiziyang'anira kapena awo amene akudwala tiziyang'anira ndi kagwiridwe ntchito ka mtima, komanso kagwiridwe ntchito ka impsyo, kagwiridwe ntchito ka impsyo ma kidneys. Kakakhala zonena kuti impsyo ili ndi vuto nthawi zambiriso zimapangisa zonena kuti mtima uzikhalanso ndi vuto, pachifukwa chonena kuti impsyo izi tikuzifotokoza zimagwira ntchito mthupi la munthu kayendetsedwe ka madzi. Nde pakuyendetsa madzi aja mtima sonayo umagwira ntchito kayendetsedwe kachani ka madzi amene amakhalanso olumikizana ndi magazi. Ndiye zimachita ngati zikupatsirana. Wina akakhala zonena kuti wapunthwa pena zimapangisanso zonena kuti wina uja akhale ndi chilema kapena kuti wina uja azikhalanso ndi chifoko pakagwiridwe ntchito kake. Enanso amapezeka zonena kuti anthu mwina mkodzo uja kusintha mtundu wake, kapena kuti kasinthidwe kakodzedwe, kumakodza moti simene munthu umakodzera. So zinthu ngati zimenezo zimathanso kuunikira kumbali ina kunena kuti ngati uyu wapezeka ndi vuto ujaso akhoza kapezeka ndi chani, akhoza kapezeka ndi vuto. Pali anthu ena amene zizindikiro zawo zimapendamira kwambiri kuziwalo monga ngati manja await. Musanapitirire apo munalemba kuti munthu amakhala ndi vuto la msana kumusiku, right? Mwina anthu ena atha amakhala ndi vuto la msana monga ndi vuto impsyo ndizonena kuti nopansana paja pamusibe mbali mbene pali impsyo pakati ipa ndeti ndi vuto la msana weniweni backbone, mambali mbalimo ndikuti ndi vuto la chani la impsyo liji. This chabwino. So pali ziwalo zakunja kwa thupi la munthu monga ngati manjawa, mikono ndi miyendo. So akakhala ngati manjawa ena amapezeka zoti zala izi zimatopa, so ena amapezeka zoti zimachita ngati zikuyabwa kuti khangati koluma kuja. So zinthu zimene zikamachitika mu zala izi zammanjazi, kapena kuti mikono ikumatopa, ndiye kuti kayendedwe kamadzi aja athupi la munthu aja kuyambira magazi komanso madzi eneni kamakhala zonena kuti pena pake pasokonekera, angakhale ena amatopanso miyendo imene kumene. Ena zizindikiro zawo zimagwera kumutu kunena kuti mutu umapweteka, ena amapanga zizirezire amati dizziness pa chizungu, ena kumamva kulira mkhutu, kukanika kuona bwinobwino kuti munthu ziona bwinobwino. Fanena kuti chikhazikitso cha thupi la munthu pene pa chizungu amati homeostasis chasokonekera pena pake. Ndi pazifukwa zimene zimapangisa zonena kuti zidziyambukira kumagwera ku ziwalo za thupi ngati zimenezi. Ena amakhala kunena kuti amadzimbidwa, dzimbidwa. Ena amapezeka zonena kuti amapanga thupi lawo gasi, mageya, zinthu ngati zimenezo. So ndi mwazi zindikiro zina zimene zimatha kuonesa zonena kuti munthu ali ndi matenda amenewa high blood pressure. Koma gwero lalikulu ndotaka izisi bibi. Gwero lalikulu ndilonena kuti
atatha munthu kuona kunena kuti mwa izi tifotokoza china mwa icho chikupezeka pa mndandanda umenewu akuyenera kuti akumane ndi anamwino amene atatsimikize za vuto. So ndithu pali zotsatira zimene zingabwere ifati munthu watenga high blood pressure kuti no yamuyamba wakatsimikizira ndi pali zotsatira zanji zimene zingachitika ifati munthu ali ndi high blood pressure. Chabwino. Funso labwino kwambiri. Awa matenda a high blood pressure amakhala ndi zotsatira zimene zimakhala zosakoma konse, zimakhala zowawa ndetu zimakhala zonyung'unya. So ni matenda onena kuti amafunika kuti tisamale nawo kwambiri chifukwa matenda amene amatha kupangitsa kufa kwa ziwalo. Anthu amatha kufa kwa ziwalo chifukwa kayendedwe ka magazi kaja mwina kasokonekera munjira inena kuti pena kayimitsidwa kumbali ina ndiye mbali ina imakanika kulandira magazi bwinobwino, so pamachitika matenda a stroke. Komanso nthawi ina amatha kusokoneza kagwiridwe ntchito ka mtima amati heart attack. So matenda amene amathanso kubweretsa matenda ena amene timanena kuti a heart attack ndiye kuti mtima umapezeka kuti kagwiridwe ntchito kake kasokonekera pena kusiya kumene ndiye munthu umatha kumwalira. Ena amapezeka ndi vuto lotuma mtima uchi chifukwa magazi akuyenda mwina mwamphamvu mtima kuja amatha pang'ono ndi pang'ono kumaupangisa mtima uja kunena kuti uzichita ngati kufumuka kukula. Zotsatira zake zimakhalanso zosakhala bwino. Enanso amangokhala ndi vuto la misempha, vuto la misempha chifukwa cha matenda amenewa. So zimathanso kupangisa zonena kuti anthu ena azidwala vuto la ma tonsils, ena amatha kudwala matenda ngati typhoid fever. Ena amathanso kudwala matenda akufa kwa impsyo, amatha kudwala matenda a impsyo ndithu. Komanso akakhala kunena kuti mwina ndi azimayi oyembekezera zimathanso kupangisa zonena kuti azichita matenda ngati chifufu kufika naponena kuti so ena amatha kutaya ndithu chiyembekezo limene anali nacho cha mphaso. Zimatha kutheka kunena kuti mphaso ija imatha kutayika chifukwa cha matenda amene a high blood pressure. Alright, komanso enanso amatha kumanga mkonono kwambiri. Zimapangisanso zonena kuti anthu ena komanso mmene mwafotokozera mkonono ndi nthawi zina osakhala nthawi zonse koma nthawi zina chizindikiro chonena kuti munthu uli ndi matenda achani a high blood pressure. Alright, so so ndithu pali magulu awiri a high blood pressure ngathe kuti fotokozera kusiyana kwake. Matenda amenewa tifotokoze kunena kuti amayambika chifukwa chani, zimene zimapangitsa matenda amene wa high blood pressure. So choyambirira chimakhala zonena kuti ndi chikhalidwe cha munthu chimene chili chokhazikika kwambiri cha mphamvu sanamira ya zoyambitsa za matenda amenewa a high blood pressure. Pa Chingereza amanena kuti primary hypertension. Soneza zonena kuti vuto loladza chifukwa cha chikhalidwe chabe cha munthu amene munthu uja akukhalira, environment yake imene munthu uja akudyera, amene munthu uja akumwera. Kapenapo pali timanena kuti secondary hypertension imene imatha kubwera chifukwa nena kuti ziwalo zina zimene zimapatsirana ndi mtima zili zapezeka ndi vuto. Ndi kufoka kwa chiwalo ichi kumakapangitsa kufoka kwa chiwalo, kufoka kwa impsyo kumakapangitsa zonena kuti mtimaso kumbali ina ulephere kugwira bwino ntchito chake. Zotupa za mthupi la munthu zimathanso kupangitsa zonena kuti uku kukapeza kuli vuto ukunso kumtima kuja kukapeza kuti kwapangidwa vuto. Fonena kuti vutolo si mtima wokha ndikayendedwe ka magazi komano kuti kwina kwake kwabwera chisokonekero. Ndi chisokonekero ichi chimakapangitsanso zonena kuti kwina kwake kukasokonekera. Chimodzimodzinso matenda a sugar amathanso kupangitsa zonena kuti ngati munthu ali ndi sugar zikapangitsa zoti akakhale ndi high blood pressure. Chimodzimodzinso panopa matenda amene akula panopa aijeni chithokomiro. Chithokomiro goita chimakhala pakhosi chimenechi chimapatsirananso ndi kayendedwe
kamagazi kathupira munthu akakhazonena kuti chithokomero chankakamira kwambiri zimathaso kapangisa zonena kuti magazi aziyenda mosokonekera mthupi la munthu. Alright, toza. Right, so the okay. So timafotokoza kunena kuti Bible limatuza kunena kuti malingana ndi Miyambo chapter 26 verse ya 2 kuti palibe vuto limene limadza popanda chifukwa. Vuto lina lilonse limene lapezeka ndi munthu limakhala kuti lili ndi chiyani. Mwachitsanzo pambali pa Miyambo chapter 26 verse ya 2 tionanso pa Deuteronomy chapter 28 tikayiwerenga nkhani yonse ija kuti Mulungu wachikondi, Mulungu wokhala kumwamba adayankhula kale pachiyambipo kunena kuti koma kudzali kuti mukadzapanda kumvera chilamulo changa ndidzatenga nthenda zonse za ku Igupto ndidzazika pachani pakati panu. Mwa njira ina matenda ambiri amabwera chifukwa chonena kuti anthu sitikumvera Mulungu wakumwamba, kuyambira malamulo ake khumi aja komanso malamulo ake azathanzi. Lero tamadziwa zonena kuti Mulungu anapereka malamulo azathanzi. Yes, mwina kusogoloko tiona zinthu ngati zimene. So awa malamulo khumi aja tikamaphwanya ndi malamulo azathanzi amene kumwamba kuti apereka, zimene zija zimapangitsa zonena kuti anthufe pakati pathu pazikhala matenda ayo ku Igupto. Mwachitsanzo china ngati matenda arthritis of gout ni matenda ayo ku Igupto amene sananena kumapezeka pakati pa ana a Mulungu Khristu, chifukwa kuti Mulungu anayankhula kale kunena kuti matenda awo ndi ku Igupto, koma mukapanda kumvera ndi atenga ndi ayika pakati pake. Pali mlembi wina amene amandisangalatsa kwambiri amene analemba buku lotchedwa kunena kuti How to Live, chapter 5 cha buku limene li page 70 anafotokozanso mophera mphungu kunena kuti matenda samangobwera opanda choyambitsa. Njira imakhala kuti yachita kukonzedwa, matenda achita kuyitanidwa chifukwa chonena kuti taphwanya malamulo azathanzi. Ndiye apapa ndi pamene tikamabwera nkhani ya machiritso timafunika kuti tipamvetsetse. Kwina konseko kuzokhala kupanda ntchito ngati pamene pasitipamvetsetse. Mwa njira yonena kuti ichi chimene chabweretsa vuto chicha tikakhazoti tachichosa ndiye kuti matenda aja akuyenera kuti atani achoke kokha. Foti zili ngati kuti nyumba amene takhalira muno. Tizengati kuti kubwera mvula amene inapangira last year mucha ndiye yabola. Madzaji akulowa nyumba mucha. Akulowa nyumba mucha. Chimene chikuyenera kuti muchite iniyo phiri mungapange chani pamenepo. Seke paboka. So mukuyenera kuti mukatseke pamene paboka paja. Osati muzikolopa nyumba mucha. Fo mukamakolopa nyumba mucha ndiye kuti no madzaji adzilowabe. Koma nzeru kuzani kuti mukuyenera kuti mukatseke kai kucha madzabola kucha. Kenaka muzambe kukolopa madzi aja. So tikamakamba zotseka kumene madzabola kucha ndifuna nthandizo kunena kuti ndipo machiritso okhazikika. Timafotokoza kunena kuti the cure is in the course. Tiona bwinobwino nkhani kumapeto kunena kuti machiritso amakhala muchoyambitsa osakhala muzotsatira za matenda aja. Alright, so tukamba za zoyambisa. So mu presentation yathu tikhazika kwambiri pa primary diabetes. So primary hypertension. So imene mamba pa chifukwa cha khalidwe ya munthu imene akuchitira. So the difference zoni zinthu zina zimene zimambisa primary. Mwa zinthu zina zimene zimambisa matenda amene ndiye kusamwa madzi okwanira. Magazi athu ali ndi chikhalidwe chimene chimasintha mmawa angakhale usana umene. Chimasintha chifukwa cha zinthu zimene zatizungulira. Chimasintha chifukwa cha zinthu zimene tikudya angakhale zimene tikumwa. Mwa njira ina madzi tikamamwa amakasintha chikhalidwe cha magazi. Amakapangitsa magazi aja kuti azikhala opyapya madzi aja. Pamene tikakhala kuti thupi lathu likusowa madzi tikumamwa madzi ochepa zimakapangitsa zonena kuti magazi aja azikhala okhutha. Amakhala okhutha. Mapeto ake kayendedwe kake kamisempha kamakhala kukakamizika kwambiri. Ndiye titakuona kuna kuti kusamwa madzi okwanira kuzopangitsa high blood pressure. Fonena kuti amakasokoneza kayendedwe kamagazi aja. Chimodzi monso kudya
zakudya zosamanga thupi. Ndikanena kuti zakudya zosamanga thupi zili ngati kunena kuti nyama, okay, nyama, mazira, ena majeko amati cheese, chocolate, okay, zinthu ngati zimenezo zimapangisa zonena kuti pena magazi aja akakhalenso okhuthala chifukwa cha nthawi zina zinthu katero zimakhalanso ndi mathokuzi, number 1. Number 2, zimakapangisa zonena kuti mwina akakhala ngati kuti coffee uchi imakhala caffeine, amakapangisa kunena kuti misempha ija izikhunyata. Ikamakhunyata pacha imapanga timanena kuti vasoconstriction, imakhala ngati yakhunyata. Ndiye kamakhunyata chacho imakhala ngati kufinyanso magazi aja kwambiri, chikakamizo cha magazi chimakwera. So zakudyazo zimakhala ndi pachizungu tikuziona kuti influence, kapena kuti zimakakhudza kayendedwe ka magazi munjira zokwanira ziwiri pena zinayi. Number 1, timafotokoza kuti pevani musanapite caffeine amapezeka mujani ndi jani caffeine muti coffee apezeka muzakudya ngati zimene tizifotokoza kusogolo. So zinthu zimenezi timafotokoza kuti number 1, zimakapangisa summary magazi aja kuti azikatha kukhala okhuthala. Number 2, zimakapangisa kuti misempha izikhunyata. Number 3, zimakapangisa zonena kuti mwina misempha ija izilimba, chifukwa magazi akamayenda misempha ya munthu amafuna kuti misempha ija izitakasuka, izikhala kuti kupanga flexible bwino kumatakasuka, ndi amayenda bwino. Koma ingakuti ncho magazi aja amakhala kuti amayenda movutika kwambiri mmene Mulungu analengera. Komanso zakudya zina ngati zimene zimakhala ndi cholesterol ochuluka kwambiri ngati mazira ndi ukamba mkaka, zimakapangisa zoti zimafuta zikaundana mu misempha ya magazi uchi. Akakhala zathu Angereza amakamba za atherosclerosis, komanso amakamba za ma arterial plaques. Ndiye kuti zinthu zina zaundana kapena misempha ija yauma kuti singathe kumatakasuka bwinobwino. Kusapanga masayiro olimbisa thupi kumathanso kupangisa matenda amene high blood pressure. Munjira nena kuti magazi kuti ayende bwino amafunika kuti munthu uzikhala otakataka, uzimanga majowajowa, ma exercise. Zimenezi zimapangisa kuti magazi aja aziyenda bwino thupi la munthu. Komanso angakhale misempha imakhala yomatakasuka yofewa bwinobwino, kotero kunena kuti umakhala kuti munthu ukupewa kapena kuti kukonza vuto limene linalipo kapena limene unayembekezereka kunena kuti ukhale nalo. Chinthu china ndi stress. Kumakonda kukhala munthu wankhawa. Izinso zimagwirizana ndi pambali pa stress, komanso zimagwirizana ndi mkwiyo ndi mkhwidzi khale. Mwachitsanzo anthu amene amakonda kukhala ndi mkwiyo kwambiri, inyo munakwiyapo ndikukhulupirira brother Yohane nthawi inake at some point in life munakwiyapo umaona zimene zimachitika ndi mtima, umafumuka m'malo mwake kumagunda. So chikakhala chizolowezi chili choyipa zimapangisa zonena kuti sojani munthu ukadwale matenda a high blood pressure. Tikupitiriza zinthu izi tazifuroza kale. Zinthu zimene okay, so tikupitiriza ndithu kuti nyama ndizocheka kunyama munafotokoza kuti zikupanga bwanji. Komanso tikamakamba za masamba zikuchita motani. So unamungorifoza kuti chithunzicho kuti zikuyenda motani. Timakamba za mafuta amene amatha kumakaundana misempha ya munthu monga chikuonetsera chithunzicho kuti izo zairozo ndi mafuta amene timadya mobwereza amene amakatha kukaundana magazi, ndi amakola kapena kupanga trap magazi aja mmene chithunzicho chikuonekera. Zikatero pacha mphako imene magazi amayendera aziyenda imakhala kuti yachepetsedwa munchikhalidwe chimene chichi. Ndi chifukwa kuti pali zimene pa Chingereza amati ma blood clots, ma arteries, ma blood vessels. Ndi zikachitika chonchija pamachitikano pamakhala kuti palengedwa pressure kapena kuti chikakamizo chakayendedwe ka magazi chokula kwambiri. Mapitake munthu umadwala matenda a high blood pressure. Kufotokoza chithunzi chimene tikuchiona apacho. Okay. Tuwaza kwambiri.
Right, so tikupitiriza mnatifotokozerapo kuti no ndithu exercise ikuthandiza bwanji kuthupi. Okay, choyambirira tikamapanga masewero olimbisa thupi ndichonena kuti no zimatithandiza kunena kuti magazi aziyenda bwino thupi la munthu. Okay, komanso osakhala kungoyenda bwino kokha amakhanga kuti akalongosola mavuto anayi aja mafotokoza aja kuti misempha ija choyambirira imayamba kumafewa imapanga flex. So ikamafewa paja ndi kuti vuto lija likuthandizidwa. Choyambirira chachiwiri ndichonena kuti magazi aja amayenda so bwino. Magazi aja amayenda bwino fa amayamba kumatakasuka munjira zake zimene amayendazo. So pa chinthu chokhachi tukuyambapo za zinthu ziwiri zimene zimatithandiza ife kunena kuti no magazi aziyenda bwino pamene tuchita majojo ma exercise. Komanso tiweza kuti magazi amakhaso zonena kuti amayenda ndi mpweya. So pamene tuchita masewero olimbisa thupi timakhaso zonena kuti tikufumula nganga yathu chifuwa chathuchi ma lungs. So tikamachifumula pafupi ndiye kuti zimathandiza zonena kuti mpweya wabwino uziro ochuluka kwambiri umene umakhalanso mbali imodzi ya magazi aja ndikumapangisa kuti magazi aja azikhala opanda zitsalitsali azikhala ndithu abwino chifukwa magazi akachuluka zitsalitsali akakhala kuti ali ndi mathokuzi zochuluka amakhala ngati aziphalaphala choncho. So zimathandizanso zonena kuti kumbali ina ya zitsalitsali zimenezi zichoka mthupi la munthu. So mukuti munthu kuyenda akwera njinga kusambira kapena kumakwera ndithu mapiri zofunikira kwambiri kuposanso mwina kujoga kapena kusewera china basketball kapena mpira kapena kunyamula maweti. Alright, zakudya zimene zimayambisa high blood pressure. Siyambe kufotokoza za mchere makamaka mchere wa timati table salt wera uje kapena wa mabulu uje. Mchere wakhazonena kuti wachuluka mthupi la munthu zimapangisa zonena kuti munthu akhale ndi chisokonekero chakayendedwe cha magazi chifukwa zimakhuzana ndi mulingo wa magazi pakusiyanisa kumbali ina ndi nzake pachizungu amati homeostasis. Mwanjira ina mchere umayamwa madzi ndiye tikamadya mchere uchuluka kwambiri umathandiza zonena kuti madzi aziyamwidwa azikhala uchuluka kumbali ina kwina kumatani kodi kumachepesedwa. So ndiye zimachitika mthupi la munthu choncho kunena kuti mchere ukakhazonena kuti ulowa mthupi la munthu kwambiri zimakapangisanso zonena kuti chikhazikiso cha madzi a mthupi chikakhale chochuluka kumbali ina ndipo chochepa kumbali ina mapitake zimasokoneza so kayendedwe kamagazi a mthupi la munthu. Chimodzimodzinso soda ndi sugar si zakudya zabwino chifukwa zimakasokoneza chikhalidwe chokhazikika cha thupi la munthu. Pali zakudya za ku factory pa Chingereza amati ma processed foods sizimamanga thupi la munthu. Gulu ngati chimanga ufa woyera komanso zakudya za ku factory ngati mene amakhalira amata china mene zakudya ngati zachina jigisi zija zakudya ngati china soya pieces zija zimakhala kuti pakuzikonza izo zinthu zina zimaonongeka. Zinthu zina zimene zimaonongekazo zimene thondo zini ma minerals ma nutrients amatha kuonongeka amene amatakalowa mthupi la munthu amakathandiza thupi la munthu kuti lidzimangika lizikhala lokhazikika komanso lizitha kumenyana ndi nthenda ngati munthu watani wadwala. So zakudya zonena kuti zakonzedwa mu njira ina yosemphana ndi chikhalidwe kapena kuti chilengedwe monga ngati ufa woyera uja bread woyera ndi zakudya zonena kuti zimakhala kuti zachosedwamo mwachitsanzo chimanga chijati kachosapo deya uja ndi amene muli zakudya zofunikira ma proteins alimene vitamin A alimene angakhalenso apa ndinena kunena kuti chimanga chimakhala ndi kamtima kachi ndi kamene somakhala mafuta amene amathandiza thupi la munthu kuti liziyenda bwino. So
chinenepetsa nkhumba sichimadziwika chimadziwika chimene chimanenepetsa nkhumba chimadziwika fatima ipasa deya uja mmene muli zofunikira zonse zija manena zakuchipatala kuti zamagulu zija ndiye timayipasa nkhumba ije ife ndikutenga chotsala chichi chimene imakhala zonena kuti choyera chokhachi choyera sana tapangira ofoyera mmangokhala starch kapena kunena kuti chakudya chagulu chamagulu chimene chingachule kunena kuti starch kapena macarbohydrates amene amakhala zonena kuti sanaphwanyike so amakhala zonena kuti angotipasa mphamvu chabe chakudya chongotipasa mphamvu komano kuti chikamange thupi ndi kuteteza nthenda zimenezo palibepo pali coffee foja ndi mowa izi nafotokozaponso nthawi ina kunena kuti zimakapangisa misempha kuti zikhunyata ngati caffeine amene amapezeka mu coffee ndi machemicals amene amapezeka mu foja izi zimakangopangisa zoti misempha zichepa ikamachepa pacha imakhala kuti ikulenga blood pressure kupanga create high blood pressure kudya kwambiri kumasokoneza kayendedwe kamagazi chimozimozi pali mankhwala olerera amakasokoneza michere ya thupi imenenso kumbali ina imathandizira kayendedwe kamagazi kuchokera kumutu kulowa mthupi la munthu so mankhwala olerera amasokoneza kayendedwe kamagazi munjira imene kuti amakasokoneza michere ya thupi imene timati ma hormones imene zikasokonekera zimatha kuyambukiranso kukayendedwe ka magazi mthupi la munthu nthawi zina anthu amakhala ndi high blood pressure chifukwa cha kukula kuti thupi lamba kufoka ndiye kagwidwe ntchito ka ziwalo kamathanso kusokonekera chinthu china ndiye ndi mankhwala aijeri high blood pressure koma akuchipatala amene waso amatha kupangisa kunena kuti ibwereso munthu amatha kupangisa zoti high blood pressure ija izikwera makamaka zikakhala kuti ndi thupi la munthuyo sizinagwirizane amatha kupangisa ndithu kuti high blood pressure ikwera alright kuthokoza kwambiri mwina munafotokoza za mazi pa channel yomwe tinapanga ma videos za malamulo 8 za thanzi kumene ndondomeko 8 channel ya streams of light amene mukutimvera so SO studies mungopita pa YouTube SO studies mupeza mupita ku playlist mukapeza ndithu new start so nafotokoza ndithu ndondomeko 8 za thanzi mene muna sizinafike right so izo anafotokoza kale za kambide so so zinazo zote anafotokoza kale so pali ndithu ma drugs amene anthu amatha kugwiritsa ntchito kuti ngati akufuna athane ndi nthenda ya high blood pressure tatifotokozera chabwino chithunzi ichi tikhoza kuchipeza pa makina internet otchedwa kunena kuti webmate ndikulimbikitsa mtundu wa malayi kunena kuti mankhwala ena aliwonse tisanalowetse mthupi lathu tizionanso kayima side effects kuti kodi mankhwalawa pambali poti akutithandiza ku chinthu ichi amathanso kubweretsa mavuto ena anji ndiye sindikhazikikapo apa chifukwa inena kuti zina zikhoza kumakhala ngati kuti mwina ndangolenga komano kuti tikabwera pa makina internet tiwerenge tsamba limeneli ndiye tikaone zotsatira zimene zimabwera kapena zimene zikhoza kubwera pamene tikutenga mankhwala a high blood pressure ndiye tiona kuti ndi zambiri ndithu zimene zimabwera kapena zitha kubwera zimabwera mwa anthu ena sizimabwera mwa anthu ena zotsatira zimenezi nkhani yokhayo ngonena kuti tikumwa mankhwala high blood pressure ndizo zonsezi ndithu alright so munthu kuti tinene kuti wadwala ndipo sausazimene afunika atani kuti atani kuti munthu abwerere kuti nthenda yake mwakukumana nayo ithe chinsinsi choti munthu achire mulungu anatiululira kale icho choyambirira ndi chimene tinafotokoza poyamba pacha kunena kuti angakhale pa chikhalidwe timachayira pomwambi umene timafotokoza kunena kuti kupewa kuposa kutani kuchiza so kuthana ndi matenda chinthu choyambirira ndi kupewa osati kuwachiza matenda achi chinthu chachiwiri ndicho kusiya makhalidwe owononga
amene amatha kubweretsa mavuto mthupi lathu. Timawerenga pa chiyambiriro paja Deuteronomy chapter 28 amene alofunikira kwambiri, koma kudzali kuti mukapanda kumvera chilamulo changa nthenda izi zonse ndizifotokoza. Pali mndandanda pamene paja ndi 2 times matenda aku Igupto Atate kumwambako anafotokoza kunena kuti ndizazisiya pa inu. Mukafatsa kuno bwino abale ndi alongo kulikonse kumene mundimva kuyambira kuchitipo kafika ku Nsanje dziko lino la Malawi kaya ndi pakati mupeza zonena kuti mukazifufuza nthenda zimene zinafotokozedwa paipachi mwachitsanzo anakamba kaondeonde matenda amati consumption ndiye kuti amakamba za chifukwa chachikulu tuberculosis, anakambapo matenda akuphwanyisa mafupa ndi gout, matenda ambiri amene ali panopa amene akusautsa anthu a dziko lapansi miliri ili pamenepo kaya china HIV wakachani mukapeza kuti Mulungu anazifotokoza kale. Anazifotokoza kale kungochera kuti ndikumvetserera pamene pachapo. So chiyambi cha machiritso kupewa. Number 2 ndiye kumvera chilamulo cha Mulungu kumapafana afotokoza kuti mukadzapanda kumvera nthenda za ku Igupto ndidzazika pakati pa inu. Ndiye udabwa kunena kuti akufotokoza kuti nthenda ya ku Igupto koma akambaso za matenda ngati nditi thupo limene limatuluka kobibira amati ma pylons lizili pamene pamati ma hemorrhoids azidzakuyankhani ndi ma hemorrhoids matenda amene Mulungu anakanthira ndi Afilisiti. Ndiye mumadabwa kunena kuti pano pa anthu amapezeka ndi ma hemorrhoids chuchitika ndi chani? Anthu tasiya kumvera chilamulo cha Mulungu khakuno. Ndiye kuti tichire kwamphumphu tikuyenera kuti tikambe kumvera chilamulo chokhala cha Mulungu khala kumwamba. Ndiye anafotokozanso Mulungu yemweyo kucholera mwa mtumiki wake mneneri wake amene adakhala masiku amakedzana m'buku limene analemba timanena kuti Ministry of Healing page 44 anafotokoza motere mlongo White kuti pamadwala ena alionse akunena kuti tizindikire kaye chimene chayambisa matenda achi ndipo izo zobweretsa matenda achi tizisiye. Okay, tikonze khalidwe lathu moteromo tithandize thupi lathu kunena kuti tikamenyane ndi matenda achi. So akambapo zinthu zokwanira zitatu. Kuyamba wazindikira kaye mmene ndifotokoza ichi ndifuna nthandazo kunena kuti munthu ukhoza kusembanitsa diagnosis kapena kuti kuyeza matenda. Munthu ukhoza kukhumba kuti mwina ukudwala tingoyeza ngati kunena kuti munthu ukhoza madwala malungu amafananira ndi chani pachi? Nthenda fana ndi malungu. Mwina ngati typhoid fever. Yeah. Zimatha kumakhanga kuti zifuna zifananira kufananirako. Ndiye chinthu chiyambira ndikudziwa ni mwandendende mwachuchuchu kuti ndadwala chani. Alipo anamwino ena amene analakwitsapo kuti no munthu akwakuza kunena kuti ndudwala. Mezi kumvekera zizindikiro pampatsa mankhwala amatenda ena chifoti sanamvetserere bwino. Ndi zinthu zonena kuti sitingamuyimbe mulandu munthu konse ayi. Mwandimvetsetsa chifukwa nthawi zina kumakhala kuvuta kwambiri kuti uthe kusiyanitsa kuti matenda awawa ndi cold kapena ndi flu. Moyo zoti matenda amafanana akutuluka munthu mwina mamina winanso akutuluka chani mamina. Kwa matenda awo gwero lake mwina ndi losiyana chabwino. Ndiye akunena kuti makhalidwe oyipa akuyenera kuti atani asidwe komanso thupi lithandizidwe kumenyana ndi matenda achi. Ichi ndifotokoza ndichonena kuti pachilengedwe zili ngati kunena kuti mtengo mukaudula umapezeka zonena kuti umamba kutuluka mathutsi aja umamata kena kabala la mtengo lije limapola lokha upanda mankhwala ena yonse. Ndi chimodzi munthu ukachekeka pacha bala lija limatha kuzibwezeresa lokha. Chifukwa cha ndiye kuti thupi lanu lili mphamvu yokonza pamalo pacha mene Mulungu analengera. So mene Mulungu analengera analenga thupi lili pafupi nthenda ina iliyonse likhoza thupi kumenya lokha ngati thupi lili mphamvu. Matenda katika kamira ndiye kuti thupi lathu lija limakhala zonena kuti lafoka. Ndi chifukwa chake mundikhulupirira inu angakhale pali anthu ena amapezeka zonena kuti pa umuliri umene unabuka dzana uje kuti no kafukufuku mupeza zonena kuti ndi muliri umene no umatengera anthu kulichire anthu amene amakhala kuti ndofoka ndi kale kapena ukalamba COVID-19 kandi kulondola kulondola kafukufuku amasonyezedwa choncho. So izo kuti ndi anthu amene ali ndi mphamvu immune system yawo ili bwino amene anadutsa muchani kodi
nthenda imeneyi mwanjira ina ndi anthu amenenso kumbali ine tikhozoona kuti makhalidwe awo akumakhala kuti amakonzabe kumbali ine tifotokoze choncho ndiye tilowe step yachitatu. So step yachitatu imene tingafotokoze pa matenda ane alionse malingana ndi mbuye wathu amenenso padzanapo anali kulimbikitsa za mankhwala achilengedwe kunena kuti timanditchula kunena kuti Jethro Cross tati ameneyo anafotokozapo kunena kuti pa matenda ene alionse madwala ene alionse ndi kwabwino kunena kuti munthu ngati ukudwala pamene ukuzithandiza uoneseso zonena kuti chitetezo chako immune system ukuyipatsanso mphamvu osakhala zonena kuti ngati wadwala ungoganiza zonena kuti ungomwa Panadol kapena ungomwa mwina Ronald ungomwa mankhwala amene ajawo akuthandiza inde komanso kunali kwabwino kuti thupi lija ulipase mphamvu chifukwa pachilengedwe thupi lokha matenda aja limamenyeka popanda zimene walowesa mthupi lako lija. Chinthu chachitatu kuti munthu wadwala akuyenera kuti atani ndiye tipite patsogolo pamene titaone chinthu china chofunikira kwambiri malingana ndi Dr. Emmanuel Stanford amenenso ndi dokotala wamkulu ku America anafotokoza kunena kuti matenda akakhala kuti akula msinkhu ndi akupereka chiopsezo chonena kuti akhoza kutenga moyo wa munthu tionetsetse zonena kuti munthu uja aone kunena kuti ku nyumba yachifumu kuja akupita mwachilengedwe ndikanena kuti ku nyumba yachifumu akupita mwachilengedwe ndifuna kuthandiza zonena kuti munthu ukadya umayenera kuti ku nyumba yachifumu kuja upite katatu pa tsiku ku toilet kudya katatu apite katatu kudya kawiri apita kawiri pa tsiku munthu uzipita ku toilet kasamachepereka kawiri paka kakhala kamodzi kapena sunapitiretu chimene chimachitika ndichonena kuti thupi lako li m'matumbo makamaka musimamba kubwera chivundi chifukwa zinthu jese zinatuluke zangokhazikika ili ngati sewage imene sikuyenda imakhala okay tisakambe mwina za sewage koma tikambe kunena kuti muli ndi toilet yanu ya nyumba yogeje mwanji ndiye sikugeje mulipo zinthu zija zikungokhaliramo kwina kuchita chitike ndi chani izi zimene ndifotokoza ndi chithunzithunzi cha zimene zimachitika mthupi la munthu ngati munthu uchi ku toilet sakupita moyenerera ndiye kuti zinthu cha zizingopanga phailo apo zizingoundana pepachizi mapito ake wolerana muona mafungo zinthu ngati zimenezo ndiye zimabweretsa chifoko kuchitetezo namba 1 cha thupi la munthu zinthu zimene zimabweretsa kuchitetezo kuthupi la munthu komanso zimabweretsa ngati tchinga kukagwiridwe ntchito kama mankhwala achilengedwe zinthu ziwiri zinthu zokhazokhazi ndiye timayenera kuti tisamale kwambiri kunena kuti ngati munthu ali ndi matenda okhanzikika kudwala matenda okhanzikika amene nthawi zambiri alovuta kuchiza tionetsetse zonena kuti pamene tikuthandiza munthu uchi izi zoyipa zimene zimakhala ziphe tionetsetse zonena kuti zikumatuluka mthupi nthawi ndi nthawi munthu uja amayamba kumva kupepuka komanso angakhale kuchiritsidwa kumene. So tikamaza panga hydrotherapy tizaonesa kuti pali njira ina ama enema so video imene tikamba panga hydrotherapy tizaona kuti nopoliso ma enemas amene tingapange kwa munthu kuti kodi munthu ngati sakupita ku toilet timati wadzimbidwe constipation angamapite bwanji ku toilet moyenerera ndithu tikamawerenga Bible linakambanso nkhani ya matenda a high blood pressure chinthu chofunikira kunena kuti tizichizindikira bwino pamene tabwera ndime kapena kuti tayenda ndi phanzi la machiritso lachinayi ndi kumwamba kunayankhula kumalingana ndi buku la Levitico chapter 17 verse yake 11 anafotokoza kunena kuti moyo wa chinyama umakhala mwazi so tikhoza kuona kuti pamene tuchita ndi phunziro tuchita ndi nkhani ya moyo wa munthu tuchita ndi mwazi chifano imene ndifotokoza chonchi mudzaonetsetse zoti angakhale matenda ambiri okhanzikika vuto limakhala zoti pena pake magazi
asokonekera ndi matenda ambiri amakonda kulimbana ndi magazi. Yohane chapter 10 verse 10 amanena kuti sikudzambala koma kuti kabe kupha ndi kuononga. So matenda a Satana ngati HIV kwambiri malimbana ndi magazi, cancer kwambiri malimbana ndi magazi. Yeah, zinthu ngati zimene zifake kumwamba tikamawerenga pa Yoeli chapter 3 verse 21 anakamba kuti pakuti ndidzatsuka mwazi wawo umene sinautsukepo, ine ndine Mulungu amene ndikhalira mu Ziyoni. Chifukwa chani Mulungu wakusangalatsidwa kunena kuti atsuke ndi mwazi? Nanga ndi chifukwa chani Mulungu pa Levitico chapter 17 analetsa kudya mwazi? Okay, chifukwa kunena kuti moyo wachinyama umakhala mwazimu. Ndiye pamene magazi athu ali olungama opanda ngwiro, nthawi yokhayokha imene thanzi lathu limakhala bwino, nthawi yokhayokha imene matenda amatha kuchoka m'thupi la munthu. Fonena kuti iforozi matenda ambiri amachoka m'thupi la munthu chifukwa kuti munthu uja watsuka magazi. Watsuka magazi. Zimene ndikufotokozazi mtumiki wa Mulungu, mneneri wa Mulungu amene anakhalapo padzana paja timafotokoza kuti Ellen G. White m'buku lake la za thanzi tikamawerenga mu Castles on Health page 104 komanso mu Ministry of Healing page 271 anafotokozapo bwinobwino kuti thanzi labwino gwero lake ndilo magazi olungama amene alofunikira ku moyo wa munthu, amakonza thupi la munthu komanso amatulutsa zinyazi m'thupi la munthu. Pakukhudzana ifeyo ndi mpweya wabwino timalimbikitsa magazi. Magazi aja amakhala ndi mphamvu yochotsa zinyazi m'thupi la munthu komanso kulimbikitsa thupi la munthu. Kote kunena kuti chiyambi chonena kuti tikhale ndi thanzi labwino ndi kutsuka magazi. So njira imodzi yotsukira magazi athupi la munthu tinafotokozanso kale pachiyambiriro paja kuti ndi oxygen, kupuma mpweya wabwino umene umakatsuka magazi ndi kulimbikitsa magazi aja. Alright, so taona mene nthenda imayambira, taonanso natural treatment kuti pothana ndi nthenda sitikungoti tikagula hebwa yakuti anthu ambiri amakonda kufunsa kuti amwe tanipasane bedi ya cancer bwana kachangu kachakukaika dziko, right? So zimene funa tikambe zonena kuti nthenda simangodza yokhera pali chimene chimayambisa. So chimene chimayambisa tichithane nacho, tikathana nacho tipase thanzi thupi, right? Thanziso ziwalo ziyambe kuyenda bwino, right? Ziyamba kamba za colon enema ndi constipation, right? So apano tapanga zonse zija tikubwerano apa. Sizati kuthana nthenda pakwambira apa yaya. Pakwambira kumvesa nthenda ndi chani, chimene chikuyambisa ndikukonza makhalidwe oyenera kulithandizira thupi kupasa mphamvu kena kutibwerano apa apa. Tofuna tingosindika pamene popo. So tofuna tambe kuona zama raw juice therapy. Njira ina yoti tikhoza kutsukira thupi lathu, takhazikapo kutsukira thupi lathu makamaka magazi. Levitico chapter 17 verse 11 afotokoza kunena kuti for the life of the flesh is in the blood. Moyo wachinyama umakhala magazi. Ndipo pa Yoeli paja kunena kuti ndidzatsuka mwazi wawo, cholinga chonena kuti munthu akhale ndi thanzi labwino. Ndiye chithunzi chine mafoto timaonetsa chija ndi juice imene tikuoneramo amene wapangidwa ndi masamba komanso zipatso zosiyanasiyana. Juice amene tikamuona akuchokera direct kumasamba, akuchokera direct kuzipatso. Osati kuti tampange ndikasungano ndikumwika ma preservative. Choyambirira ndichonena kuti tapanga tsiku lomwelo timwe nthawi yomweyo mwinasabise 5 minutes tapanga ngati tisunge fridge koma asakhale mopitirira 2 days. Akhale sombotolo otseka bwino. Akhale mbotolo otseka bwino kupewa kunena kuti oxidation kapena kuti mmene amapangira karoti muja kuti mukadula karoti muja kumwika pa apples amabwera black. Apples amabwera black chifukwa kunena kuti chikhalidwe chamkati mwa minyewa ya apples chimakhala kuti chamba kusokonekera chifukwa cha mpweya omwewe oxidation. So
timafunika tichite nazo zinthu izi machawi zisambe kuonongeka komanso izi tikufotokoza basi sitikuthandauza kuti zathiridwa chemicals masamba onena kuti sanathiridwe ngati zinthu ngati fertilizer sanathiridwe zinthu ngati zopopera sizinathiridwe ma preservative ma herbicides right organically grown zinthu zonde kuti zinalimidwa popanda chemical iliyonse ndiye zimene zimatsuka thupi chifukwa zinthu zina zimene zimadetsa thupi ndiye ma chemicals yeah so right tikakazonena kuti mwina mulifotokozeko ziwalo zimene tikupanga target kupanga majuice amene yeah so majuices amene machoyambirira amathandiza thupi lonse makamaka ziwalo zimene zimatulusa ziphe kapena kuti zinyasi mthupi la munthu juice amene amathandiza magaziwo choyambirira amakathandizanso mapapo amakathandiza chiwindi impsyo komanso khungu kuti katulusidwe kaziphe matokuzezi kakhale kunena kuti ndikokwera mulingo wake chotero kunena kuti munthu umakhala kuti zinyasi za thupi la munthu ukuzitulusa pa mulingo wabwino kwambiri komanso juice amene amathandiza zonena kuti kupereka chakudya chomanga thupi chifukwa juice amene ndimafuna zifotokoza una ndidula kai kunena kuti juice imene fotokoza zinena kuti tikagule timanena kuti msijilo chula zina juice wa kushop okay ati juice wa kushop sinthandoza mai koma juice oti wapanga wekha juice oti wapanga wekha ati tisachule zina sinachule zina kuopa milandu yeah so pakuthandiza ziwalo zayo kuti zizigwira ntchito yake yangwiro yokhulupirika yotulusa ziphe thupi la munthu imathandizanso kunena kuti kupereka zakudya mulingo wolondola okhuthala bwino thupi la munthu chifukwa ndi juice amene amakhala kuti wakhuthala kapena ndodzaza bwino ndi ma minerals ma nutrients komanso ma vitamins so zimene zimakhala kuti ukuzitenga 100% kumalowetsa thupi lako zikagwiritsidwa ntchito m'minyewa pakupanga zinthu zosiyanasiyana moteromonso umapangisa thupi lako kunena kuti ziwalo zimene zimagwira ntchito ma metabolic processes zizipuma kandi digestion ipumeko chifukwa ndi juice amene samafunika kugayika kwambiri amene amatenga mphamvu za thupi la munthu mwina mukankhula komponent ngolo wako wang'one anthu ambiri akakhala kudwala amapoza kuti no nseru yayamba right nseru ija ndithu ndi defense ya thupi kuti tisadye panopa tithane naye kaende chani ndi vuto la nthendali unaona so pa nthawi imene munthu apanga nseru ndi critical time yonse imene tingapase majuice amene wawa kuti no sakudya chinense kumatotha mpasa majani majuice mu ma intervals tikamaza panga juicing program tizaona bwino bwino kwano nkhana ikuno ndinena kuti no tikamapanga juice let's say cabbage half titapanga juice atha kukwana mukapu iyi muna kufika apabe kumano munthu sangadye cabbage wana wa ina iliyonse kumano juice wa cabbage titampanga juice kumampasa every 2 hours ndete tiyamba ndete mina 6 oko ndete 7 kuthalika po juice wa fruit 8 kuleteka pa juice wa vegetable 9 kuleteka pa fruit 10 kuleteka pa vegetable kumapanga alternate mpaka yani mpaka mazulu pazimene tikufunazo ndiyo malanzi ndiyo tinopeza tino munthu amapeza lamba khosomola yani zinthu zonse ngati zimakhololo yani liver ndiyo zichosa zinthu kumazikaso kumazipanga purify the blood and the like it makidneys ndiyo tazichosa zinthu ndiyo tino upeza tino munthu apeza tino mwina khungu lake lamba kununkha kwambiri chifukwa tino zikupanga yani zikupanga cleanse kusegula mimba aso nthaya ya juicing program zimakhala tino thupiri kuchosa zonse zimene zinatani zinalowa so juicing program ndi yabwino kwambiri ifana kuti imapanga concentrate zinthu zambiri muti ma juice kuti no thupi la munthu ma fruits aja akhengata akusesa thupi ma vegetables amapanga build up so zinthu zimene zimagwira ntchito hand in hand ndithu pepa na udwa mkhapirire osanendola tiye tibile basobo alright abit nathokoza kwambiri so yeah aba tungokamba ndime zoyambirira za kuchiza thupi la munthu kuyamba kaita tsuka thupi pamakedzanapo ena adakambapo za nchape sinduza kuti
zinkaenda mwanji komano kutsuka thupi la munthu ndikufunikira kwambiri. So step ina ndime ina imene timayenera tizizindikira pamene tikumenyana ndi nthenda ndiyo yakulimbitsa thupi mu njira ya zakudya zoyenerera. Zakudya pa nkhani ya thanzi zilipo magulu awiri. Pa zakudya zina zimene timangodyera kuti tikhute, monga tinakamba nkhani ya ufa woyera, kuti ufa woyera timangodyera kuti tikhute. Mulibepo chinthu china chonse chimene chimakathandiza thupi la munthu makamaka nkhani ya thanzi. Mulibemo ndi zakudya zina zimene timazifotokoza zichi. Koma pali zakudya zina zimene pazokha zimakalimbana ndi nthenda. Ndiye pamene munthu apezeka ndi vuto la kudwala, timafunika kuti timvetsetse nthenda ikunena kuti imayenda bwanji thupi la munthu monga tinafotokoza pachiyambi. Tikayimvetsesa tiona kunena kuti pali zakudya zina zomwe timanena kuti zakudya zamagulu. Kana ndinena kuti tikapita ku chipatala kuchi ngati chitsanzo tikamalowa ku Queens mu corridor muja makoma muja anajambulamo zakumwa ndi zakudya zina zimene sizikuyenera kuti mwina tidzapatsana ang'onoang'ono pamene ali mchipatala. Chifukwa chani anapanga zimene zichi ndeti zizifunsa mafunso kunena kuti zakudya izi sizimathandizira ku thanzi la munthu. So pali kuchosa zakudya ndi pali kuyikapo zakudya zimene zili ni michere yokwanira bwino. Michere yopayokha ni mankhwala amene amalimbana ndi nthenda. Ndiyo mafuniko zizo kuti utenga mchere wanji. Chitsanzo chabwino kuti mundimvetsetse zina ziti zingofotokoza. Nthawi ya COVID-19 anthu amalimbikira kumadya mandimu chifukwa kuti mandimu makha vitamin C. So mandimu mapezeka vitamin C. Vitamin C uja amakalimbikitsa chitetezo. Tikudziwa bwino lino kunena kuti ma viruses amalimbana ndi chitetezo cha thupi la munthu. Ndichifake anthu amalimbikitsa kuti mandimu foti chimene amafuna ndi chakudya cha magulu ngati vitamin C kuti akamamwonjezera mthupi ndi kutinso chitetezo cha thupi la munthu chizikwera. Ndi apa ndiye amba kufotokoza zakudya zimene tikazitengera mthupi la munthu zikachita zinthu zingapo pakukhala ndi chikhalidwe chimenechi zizikathandiza kuti kumenyana pazokha ndi matenda high blood pressure. Mwachitsanzo ngati kuti black star molasses amene tinaona zithu zake. Molasses amene wamakhala potassium wochuluka ndi mchere wa mthupi la munthu umene umathandizira kwambiri kagwidwe ntchito ka minyewa makamaka ya mtima kuti izitha kumagwira bwino ntchito. Ndiye tiona kunena kuti zikumveka bwino kuti sitikukamba zinthu ngati za sing'anga kuti ukangomwa chakuti chimakagwira bwanji thupi la munthu. Komano kuti tizikhala ndi chiziso kuti ndikupanga ichi pa chifukwa chakuti ndikutenga ma blood stock molasses chifukwa kuti ndikufuna potassium, ndikutenga mandimu chifukwa kuti ndikufunamo chani vitamin C. Vitamin C akapanga chakuti thupi la munthu. So next sorry muna usanapitirira ndikuonjeza unatno tikapanga za ma black star molasses iwe anthu amatha kugwiritsa ntchito even kubekera amatha kugwiritsa ntchito let's say nakamba za caffeine uliso abwine malo mweka achina coffee caffeine tamukisa ntchito yani black star molasses kapena ngati tikugwiritsa ntchito ngati hebu ndikuti titenga tablespoon ndikuwirisa madzi otentha kutakasa ndikumwa mamawa komanso ndili madzulo. So iyo nimene tingagwiritsa ntchito black star molasses. Tikungokamba nkhani ya zakudya. Mutha ngati mukuonera muonera, ngati mukumvera kuna kuti sitinakambepo za hebu ina iliyonse mankhwala zitsamba sitinakambe kugwiritsa ntchito zakudya. Genesis chapter 1 verse yake chani 29 Bible inafotokoza kuti chani ndakupasani thelero bala mwanjira ina zomera kuti zikhale chani chakudya chani. Chifukwa chani Mulungu ananena zimenezi ndifo kuti amadziwa zonena kuti muzomera munthu anachokera ku nthaka anachokera ku doti. So zomera zimatenga zakudya zimene kumene kunachokera munthuko. That's kapangidwe ka munthu composition ya the human body inachokera ku doti. So zakudya zije zimatenga zofunikira ku doti kumene kunachokera munthu ndikumapanga chani thupi la munthu. So chinthu chachiwiri ndi watermelon mavembe.
mavembe. So mavembe so ndi abwino kwambiri tikamakamba nkhani za high blood pressure. Tiona kunena kuti vembe limakhala ndi madzi ochuluka kwambiri. Choyambira chochuti vembe limakhala ndi madzi ochuluka kwambiri. So tikubwera nkhani ija ya impyo iji. Kunena kuti china chaicho kuchita ndi madzi ndi paliso chinthu china chitiso ndiye chiti ndi madzi. Tikamaphunzira nkhani ya ma herbs timakhala ndi phunziro lina timati the doctrine of significance. Kuti angakhale ku school tinkati kuti like treats like like terms chanchani kuti chofanana chimatha kuthandiza chofanana. So tiona kunena kuti chimene chimagwira bwino madzi kwambiri pamene tili ndi vuto la thupi limene lifunikanso kuchita ndi madzi ndi watermelon. So watermelon nawonso amakhala ndi kuthekera kokafumula misempha iji kuti misempha iji ikamafukuka magazi aja amayenda miyadi. Amayenda ngati mwamatama chonchi kuti zili bwino. Samayendanso ndi pressure ina iliyonse kapena kuti ndi nkhawa ina iliyonse amayenda ndithu. So tikabwera ku science chimene vembe amakachita ndi kufukula misempha iji kuti no magazi aja aziyenda bwinobwino because tinakamba kunena kuti zinthu zina zimene zimapangisa munthu kuti adwale matenda a high blood pressure misempha kucheka imakakhunyata ngati caffeine, coffee. So mwina tisanapitirire ma diet therapy ya mavembe munthu ndaonapo bibi kutha masiku atatu kuti kuyibwerera kunomu kuti nongokhala 3 days kutenga mavembe achozaza nditadya chimodzi mamawa kadya hafu adya china palanchi ina chida mazulu onthanesa kakhaninja latha kudya mavembe senangani madzi chabe 3 days akhala kudya mavembe osadya kena iso kurani kuphika akapanga imene yoyo high blood pressure yatsikira imatha kutsika kubwerera olongati mavembe pano pakudulirapo atha kukwisa so ntchito angakhale nthochi pati zimakhaso ndi potassium yamuso right. So ndiye kuti nthochi zoselangani ndi fiber ambiri angodya ndeti mamawa adyeso masana adyeso mazolo zozaza mbali 3 days ndeti khala tuno tikuthana ndi chani ndi high blood pressure. China so munakambaso zakuzimbidwa kuche twaja fiber uje ndoti munthu azipita ku toilet katatu pa siku. So tikhale tikuthandiza matumbo akulu agwire ntchito bwino kaso kufaja potassium ali munthu chimwe chipengisa tino sodium achoke timbukozo wambiri ndoti maziso ambiri amene amangokhazika ndi kupengisa tino ndithu pakhale water retention zijamapeza tino akutupa miyendo manja zimakhala tikuthana nazo. Mayankhula Akorinto amafotokoza kuti pati Mulungu anatenga zinthu zopanda nzeru kuti zikachititse manyazi zinthu zamphamvu. So mwa zinthu zina zimene zingatithandize pa nkhondo yathu imene tili kumenya yolimbana ndi chirombo chimenechi matenda high blood pressure ndi kudya mavembe angakhale na 2 days kamatha 2 days imakhala zonena kuti high blood pressure ija so mwina tisanafika ku diet therapy naiwala ndakumbukira amene timapanga Marian juicing therapy. Juicing therapy kufunika tithu nthawi tilayiphunzitsa pa yokha koma mwina ena atha kupeza angopeza video ino yokha ndi atha kukhala mafunso ambiri. Juicing therapy imayendera kuti no munthu imatengera kuti no uli ndi zokuyenereza zochuluka bwanji fati panopa zipaso ndi ma vegetables ambiri zovuta kuti zipeze komano yabwino ndena kuti no kuyika pa 1 hour interval ndeti no kwamba 6 koloko umaliza 6 koloko mazulu ikhale at least ndi kuti mawazi oteno 6 koloko mamawa ndo umaliza 6 koloko mazulu ndeti 12 hours imeneyo ndeti 1 hour ndi 6 koloko kuyamba ndeti masamba ndeti 7 wika yani ma fruit 9 koloko kuyika masamba ma fruit chonje mpaka 6 koloko mazulu ndeti no for those 3 days ukati sikudya chinese chophika ayi kumaso ukungo dalira mayani majuisi yo ndati ukapanga ncho for 3 days ikhala no plug ya mafoto za sogri yose arani yapita. So juicing therapy timaenda choncho ndithu for 3 days. So tizapanga ndithu presentation special padera juicing program payoka ndikufotoza za zolo 5 makamba zichati no khungu impyo mapapu chiwindi kumaso ndithu thumbo lalikulu no zimene zizi
tikamanga juice program ndikamange bwanji incorporate ndi hydrotherapy kuti tithandize zonsezi kuti no juicing program payokha ithe kuthandiza munthu amene ali ndi BP komanso osati BP yokha komanso matenda ena ngati achina cancer ndi zina zote ndimakhala tikukambira konko so apa tifuna toneza diet therapy imene kwa amene akutimvera komanso amene akuonera kanema amene ero mafuna ndikufunse kodi ife ndi madokotala azitsamba munthu atakufunsani funso limenelo mkati mwa phunziro mungayankhe kuti chani? ine nthanati ayi chifukwa chokuti wina ake ati wina ake anandipasa namba kandani sizake anali inuyo komanso dali inuyo panali wina ake anapereka namba ata inu ati mapanga zazitsamba ine zazitsamba so nama chifukwa chane tikukana chifukwa tino munthu akazazitsamba amwana ngati no umpasa kena kaya kamwe ndoti chimuthandiza apitiza upanga khalidwe lake lija mmene sitikukamba za kuti ndifazitsamba tikukamba za kukonzanso holistically. Okay. Yeah. Mungonjezera kuti ifeyo si madokotala azitsamba ndifotokoze zimene afotokozerani kapena kuti asing'anga kuti vesese ifeyo timapanga timanena kuti za naturopathy kwambiri timachita timati ndi natural remedies so tikhoza kuchiza matenda kugwisa ntchito madzi okha tikhoza kugwisa ntchito matenda kugwisa ntchito ma juices zimene tifotokozera okay tikhoza kugwisa ntchito matenda kungogwisa ntchito mwina kuthobwanya timati Swedish massage timakhala ndi zipangizo matuzi amene timagwisa ntchito pakuchiza munthu okwanira mwina 7 nkhani ya mankhwala azitsamba kapena kuti ma herbs ndi mwina ngati gawo lochepa kwambiri limene lakumapeto limene timagwisa ntchito pomenyana ndi nthenda mwina ngati percentage yake tingayipatse bwanji pa 100% ya matuzi amene timagwisa ntchito mwina ndi 10% so 90% imakhala kuti ndi zinthu zina so koma maliziro kundi pamene munthu timamuuza kunena kuti mukagwisa ntchito ma herbs akuti so mwina sungwatene anthu pazera amandi hebu sikuthandizika chifana kuti mwina alkaline balance ya acid pH acid alkaline balance ili bwino pamene ma juice acha amakakonza balance pH ija alai balance mahebu acha amathana kugwira ntchito mwina anthu nathu adabati 10% ifa yani yes ndithu so mukazakumana ndine kamuta ndimbira phone yanga mwatenga ka brother Yohane koma mwayimbire iwo osadia sadi herbalist I mean ajiana sing'anga azitsamba ndi mbali imodzi chabe kuchira imakhala timanena kuti holistic kapena kuti munthu wamphumphu timalowa ndithu zigawo zosiyana titapanga kafukufuku kuti tithandize munthu so pa nkhani yomwe ya zakudyayi ndi zakudya zomera ndi zimene zili zamphamvu kwambiri chifukwa zimatsuka thupi zimamanga thupi zimacheza matenda pazokha so muzakudya mwathu tikaonjezera ngati adyo tikaonjezera ngati anyezi mwina tiziona sazithuzi tikaonjezerapo mafuta autukuona olive oil kena zibenthu zosadala zochani adyo katsabola kundikanyana mene kaini pepa ndi chimodzi mozengereka mbuzi kapena pelepele ndizosiyana kaini pepa ndi wapayika sauchaso kwambiri samaucha kwambiri kali pakati ponkanyanga mene amene ndi peppermint kumapetoko kumene kuli flax ndi zakudya zimenezi zimakhala ndi kuthekera kokamasula zimango zija timanena kuti mwina misempha ikumakhunyata mkati mumakhala mafuta undana zakudya ziwe zimakathandiza zinthu zimenezi kuti no misempha ija izikhala yoti sida mangidwe limugolira satana njerekezi komanso mudzadziwa choonadi chizidza kumasula so izi zili ngati choonadi chimene chimakamasula magoli amene satana njerekezi wamanga thupi la munthu amene akubwera ndi matenda ngati high blood pressure yes mafuna neso flaxseed kwanza maya amene akubheka ngati akubheka afuna chosema zina timapanga flaxseed ma tablespoon awiri amalo madzira limodzi kuma recipes zobhekeraje munakamba suzajani za potato filling soup ende akuti amene msuzi wa mbatata tikasenda mbatata ije
makungu ake aja amathandiza so makungu ake aja timatha kuwapeka amene tinandikudya bwinobwino makamaka kakhakuti sitina tangwa kungozisinjasinje makungu aja ndikupanga ngati msuzi chimodzi mabilinganyo mabilinganyo ndi chakudyaso chimene chimathandiza kwambiri matenda a high blood pressure tikachiduladula paja kuchika m'madzi abe madzi ake tizidzamwa mmamawa muli michere ina imene imathandizira agonese kulimodzi okay ndi pali zina izo apa tungokamba zakudya chili pambayo ndi chani mesha ali pamambayo ndi broccoli pakatipo pali cauliflower pasi penepenipo fennel seed icho ni chani mesha chimenecho ndi tirigu udzu wa tirigu wheat grass so okay tefurukuzani mapanga bwanji izizi tikungokamba ngati wheat grass yo mungampange bwanji tikabwera ku ame sei yakumalayi kuno imakhala kuthala bwino kumakhala ndiye samayipatsa matika M1 M2 ngati kuti kuli Kobe Barracks kumakhala kuti no kuli asilikali ankhondo za mmwamba asilikali ena amakhala nkhondo za basi asilikali ena amakhala madzi so chimozonso pakumachita ni matenda timayenera tikhale ngati zigawo za asilikali tikepo asilikali awo tikepo ndimene timachitira timati a holistic treatment kuchiza kwa mphumphu so tinabwera mobwereza pa zakudya kuti pali ngati carrot komanso pali zakudya ngati parsley ndi zakudya zoti kuzomadya ngati chakudya parsley ndi amene zakudya zimene tikhoza kumazipanga ma juices kaka ngati mwina masalad ngati mungakhale kotheka kuti tikutenga zakudya tatsuka thupi ndiye tikuyika kuno zakudya kaye zikulimbana ni matenda aja sizinabwere mankhwala mpaka pa mahebu sizinabwere kwa china bottle brush achuka aja china sawa soap ndazinza wait etc so tupikapo kaya asilikali oyamba akakhala wheat grass tirigu timapanga bwanji udzu tiriguja ndiye kuti tipanga ma sprouts atirigu chimera cha tirigu chimera cha tirigu akamba kumera paja katika timabeseni kandi mabotolo udzu wake uchi tudula kena katipeza chopangira juice ndikupanga juice chikapena kuti tikhoza kusinja modekha bwinobwino kuja ndikusakaniza ni madzi pang'ono nthawi yomweyo kumama ndi izinso zimene tikukamba pazi sikuti akupanga izi ni munthu okhaikha amene wagwa mu msampha wa high blood pressure munthu wina yense kanthu akena kakakhoza kuti wasangalatsidwa basi kulimbisa thupi komanso kuteteza thupi kumadya zakudya ngati zimenezi komanso kumapanga majuice azakudya ngati china so munapa majuice kuti ngolimbisa natno tikapanga juice yuyu padusa at least 2 hours tisanadye kapena ngati tadya tipange juice yo patadusa 2 hours ifeyo kuti ungoma ndikudya mimba imathapanga bloating ifati izizi zimakhati zipanga digest ndi zimakhala zodikira tudya chitani chigayike na zivira limodzi so mafika kuyika ndi 2 space ndi 2 majuice zakudya so tamwa juice yo at least 1 hour titakudya afterwards mwa ngati tadya 2 hours irani iduseka alright so tathokoza mbiri pa diet therapy tipita no kuma herbs ino so gaulomalizira my herbs so ndithu zakhala ndiphunziro lina la my herb preparation my herb tingapange bwanji tingasunge bwanji ndizamukomaso kungodziwa kuti ndi my herb amene angatithandize pa matenda akuti kaya akhala pakhomo kaya ntchire ena aliwonse tikhoza kuwafotokoza kuti no anthu adziwe mosavuta so konsiwo ndi chani nyenje za chimanga konsiwo ndi nyenje za chimanga abo nyenje zinezi mwina anthu ena anakulira kwambiri town tikachiona chimangacho kusogolo kwake kumakhala tsitsi so tsitsi la chimanga lichi ndi limene timafotokoza kuti konsiwo kapena kuti maize hay ndiye amene wandithu ni mankhwala amene pa mndandanda wa matenda amene zimathandiza timapeza pa matenda high blood pressure nena kuti ukamama nyenje zimenezi utazumika bwino
kuziwiritsa ndikumwa madzi akewo zimathandizira ndithu kuti matenda amenewa a high blood pressure adzitsika. Tisamayiwale pamene takwera ngalawa imene kuti chiphunzitso chathu chiziyenda motere kuti zina simafotokoza chilichonse pachokha kuti ichi chimkati mwakemo muli chani, muli mankhwalanji pachizungu amati ma chemical compound kapena ma alkaloid anji. Zina timafotokoza komano tikhali chidziwitso chonena kuti tikamafotokoza kuti chakuti chimathandiza chakuti ndi momwe muja timafotokozera amene timakamba za molasses kuti makhala potassium komanso mandimu makhala vitamin C. Chinaso mwina pa konsiku imweyi anthu amene ali ndi ana amene ali msinkhu kumana amathawu zikozera okha amapanga sokatika uyu ngoyirisa madzi kuyikamo izizi ana amene amakhala kuna kuti akhwima kumawiwa kugona. So izizi zikauma kuzichosa zikachosa timathawu zikazingabe kutenga ndi frying pan ndikumayika ndikumazinyosula ndikumayika sapyerere kumazinyosula zikauma kwambiri ndizisinja zimathawu kapaka powder kapena ngamene afotokoza amene ziza dry zo zabwinobwino so komano tikazipanga chimakhate zipanga activate. So tikazisinja ndikusefa zimakhala zabwino munja kuthompa ena aliyense olatakhala mutani kuyika bwinobwino tizapanga zamapreze mkasungide kake mono khandeno teaspoon yayi mu madzi otentha madzi oyera kuyika ndikupapanga tiko mama atisi mama mazulo nthawi yogona ilipoza tino mwana kuti amasira otani buku la Hosea kuti bwanji vesi yozolowereka anthu anga akuonongeka chifukwa chakusadziwa. Anthu anga akuonongeka chifukwa chosadziwa chifukwa choti anthu sakudziwa ndi chifukwa anthu apeza kuti mwina akuonongeka chifukwa sakudziwa akanakhala kuti akudziwa anthu sibweza akuonongeka akanakhala kuna kuti anthu amene adwala matenda high blood pressure akudziwa za nyinji zachimanga sibwezi akuvutika chifukwa nyinji zilipo pena paliponse. Chikondi cha Mulungu wakumwamba chifukwa kuti muzomera anayikamo machiritso pafupi ya nthenda chani kuti ina iliyonse mwina tione hebo ina takhalisa pamenepo. Pali kadwa kena kamene no kamapezeka I think madera ambiri palibe dera limene munganene kuti chomera chimene chikulibe ndithu ndi thandizo lopezekeratu komanso kadwa kameneka dzina lake timafotokoza kunena kuti ndi periwinkle pa Chingerezi kapena timati zinkaroza. Chichewa chomveka bwino timanena kuti chakumanda timangoti chakumanda sindikudziwa kuti anakaonongera mbiri ngati kukondolosa chifukwa kadwa kokongola indi kadwa kamene kabwera mbado uno patachitika ndithu kafukufu osakhala kafukufu kuti akonserema kapena kuti atembo angomva pena pake koma ndithu ndi ma scientist akuluakulu dziko la America dziko la Germany anapanga makafukufuku akuluakulu napeza kuti kadwa kamene kamakhala mankhwala ofunikira kwambiri amene amatchula kunena kuti vincristine vanblast ni mankhwala ano amene no apezeka zonena kuti ndi chiyembekezo chodala kwa anthu amene ali matenda a cancer. Angakhale College of Medicine amadziwa kunena kuti kunja kuno kuli mankhwala otchula kuti vincristine and vanblast. So zimene fotokoza apazi zikuyankhula naso moveka bwino angakhale ndi a science. Kadwa kameneka chakumanda timafotokoza kunena kuti mwina tikasinthe dzina tikapatse dzina lanji chifukwa chakumanda chotunde it's like ngati unena kuti you are preaching about death ukulalikira za imfa mwina kuti you're taking someone to the grave. Unafotokoza mfundo ina unafotokoza mfundo no zino chakumanda inayika ipisira mbiri ngozinga gondolosi gondolosi anthu amangona ngati kuti no imamanga zinthu zanchidede za anthu kuti mwina ndachiwerewera mwa kuti ono hebu imene chamathandiza zinthu zambiri pali mwina ngati munthu amene asakupita kutoilet wazimbiratu imathandiza zingati high blood pressure imathandiza so kwambiri kondolosuji munthu amene mwina mutu kungopweteka zimathandiza ziso ma minerals ambiri amene amatha kubwezereseda nthupi kwambiri gondolosi sukuti gondolosi titati timpange rating kunena kuti ma percentage ambiri abwera ku libido kapena kuti kuonjezera mphamvu za abambo ali ndi zake za noble zoti mbiri yake ndi yabwino kwambiri gondolosi uja
pambali ponena kuti amathandizira ndi mphamvu za abambo ndiye akumatipitiza za mafotokoza za periwinkle kuti ndikadwa kamene pena kamachita ngati mendu fotokoza pam tikamawerenga ku buku ndiyesa la kandi kumafumwe pamene ananenera anakapeza amana kuti chonga ngati mpesa koma sunali mpesa ndi amafotokoza kuti amulifa nkhalimu uyu Elisa atatenga ananenera aja so ananenera anapita kutchire chifukwa kunali njala ndiye anakapeza chonga ngati mpesa ndikumasanga kuti apa ndeti kachabwino ndi anapita makachiphika chinthu chije ndi akumakachiphika chinthu chije kunabwera Elisa kuti ndi pamene amaza kuti siyani chimenecho ndi chani simpesa ndi chonga ngati mpesa ndeni mafuna tizizo zoti kamba nkhani ya mahebu timafunika soti ziwe kwambiri nkhani ya identification kuchidziwa chinthu chomwe chuchucho so mendu fotokoza pamwene ndizonena kuti kadwa kuti kaone number 1 kama kaka pepu mene kakuonekera duwa lakelo masamba akelo a green masamba akelo amakhanga tikhulula kalulu so pena kama chita ka white timakhasuta white mapeli timasazo khata white komano tingapange bwanji hebu imene so hebu imene sejo mizo yake kuyabira masamba ndi mizo ndi mmene makhala mankhwala aje timafotokoza achi amene tikhoza kuisa ntchito so akakhala masambawo ndi abwino kwambiri kunkhani ya high blood pressure koma tikamachita ni nkhani ya cancer kwambiri timakamba za mizu kapena mtengo wasi ndiye kukatipange bwanji tisinje tiwirize tifotokoze kusogoloko tifotokoza so akamba zoti kali ndi ma alkaloids kapena ma chemical compounds mankhwala kwa 70 mankhwala 70 atapangida kukadwa kamene ka plant kamene ka so litu akufotokoza so mu God's Medical Kit 77 ali bwanji mene ili ndi buku limene analemba timanena kuti Elder Mamon Wilson ku America amakhala kuti ene timati Tennessee amene so timacheza kwambiri ndi mbali amene anatipatsa chidziwitso chochuluka kwambiri kupyolera mu presentation yake timayankhulana so pa email kumaso mabuku amene analemba so buku linali limene analemba labwino kwambiri limene anafotokoza zakadwa kamene kandi God's Medical Kit page 77 so amanena kuti high blood pressure imene ili yokwera kama kweza kadwa kamene kama tsitsa high blood pressure imene ili yotsika kama tha kukweza so kama panga maintain kama bweresa pakati kadwa kamene kama kandi geo effect pa chinthu chimodzi ngati sabola ukaini pepa sabola ukaini pepa amathandiza kuti adziyendetsa magazi koma ngati magazi ajakwenda potuluka pabala amakatseka sokuti asayende asatu zili ngati ginger wa fresh amatha kuitani uisise koma wa dry amaitani amaikweza koma anthu ambiri amangoti ginger basi so zinthu zina sungathe kuzifotokoza ndi munthu wake kamunizero amene zina ngathe kuzifotokoza so kamuzira mufotokoza apa kapena tifotokoza tikamamalizira alright so ndithu pali ma herbs amenewo achina bitter gourd basil bottle brush dandelion kapena dandelion zimene ziziti kuchita nazo bwanji ndimafuna ndifotokoze chonchi kwa mtundu wa Malawi abale ndi alongo kuyambira kuchitipa komanso kafika ku Nsanje poto kumwera pakati kunena kuti nkhani ndimafotokoza tifotokoza pa nkhani ya ma herbs ta lowano ndimeyo kamba za mankhwala azitsamba kuti mankhwala azitsamba tiziwe zonena kuti zitsamba zambiri zimatha kupezeka ndi michere yofanana choyambirira icho kuti zitsamba zambiri zimatha kupezeka ndi michere yofanana zimatengera kapena kuti ngati sizikufanana ndi michereyo zimatha kukhala kunena kuti zili ndi kuthekera kufanana pa vuto limodzi so pali michere ndi pali kuthekera mmene ndifotokoza nchi munthu unena kuti anthu ambiri akutayika chifukwa chosadziwa mungana afotokozerera Hosea kusadziwa
anthu akamanena kuti mwina high blood pressure ndiye kuti akumangoyikapo sawaso kapena akumangoyikapo bottle blush. Pamene munthu mayenera kumapita mbali zonse kukhala flexible ndithu kuti mwina pa matenda amodzi ukhoza kufotokoza kuyikapo mahebu kumuza mahebu mwina munthu okwanira 20. Tenda imodzi kuzunguza ngati sunapeze chukateni ngati sunapeze chukateni kumpoto kaya ndi kumwera mankhwala nthenda imodzi akuyenera apeze ozakhala zija anthu amakamba kuti matenda a high blood pressure kuti mankhwala ake muapeze mpeze sawaso kwa baso edi sawaso kwa udula. Okay, sawaso bwino mukagula foti ino simuli pa ntchito ndi naye nazala komanso muli pa ntchito mukuzogula munakhala kuti simunadzale koma munthu amene sanadzale ndi sali pa ntchito because tsamba la sawaso limodzi ndi 1000 limodzi ndiye kuti treatment ite apa ngaspende ndalama zochuluka bwanji kamaona pamene so sawaso palibe fine palibe vuto usadandaule nyinji zachi mwana okay sawaso palibe peza linkakawa kalulu kakadwa tukaoneka dandelion kama ngomera nthawi zambiri nzidika timati dandelion apo panjapo kalipo so okay sawaso palibe peza ni mpungabwi timati bezo pa chizungu uli magulu awiri pali mpungabwi utaonesa pawo ndi wa chizungu kwa timati timanena kuti hole bezo kapena kunena kuti umachulidwa so kuti hole bezo ndiye pali mpungabwi yotsekemera suti umatsekemera komano umachulidwa kuti sweet bezo ndiye kuti ni mpungabwi uja timagwisa ntchito poukatira kapena kuti timagwisa ntchito mwina kuti kuthamangisa uzuzu nyumba umene uja ndiye timati sweet bezo pamene timati hole bezo now chiri kumapetochi timati bitter gourd kapena kuti bitter lemon chichewa chake timati kalera zimapezeka mulimbi kumsika kuja kapena blantyre Friday Saturday Sunday sungazipeze mawiki enawo zimasowa anthu amaziziwa amazigulirana chimene chimawawa chimakhala ngati nkhaka yokunduka so ni mankhwala so a high blood pressure chimodzi duwatalonesa la malo ofira alibe kuoneka ngati blush la round timati bottle blush izonde zimaonda ku zalidwa maoffice in town mankhwala amene atchuka kwambiri panopa ndithu kafukufuku wathu anasonyeza zoti amathandizaso matenda amenewa a high blood pressure. Tsono tibwere kukadwa kali komalizirako kamene kali ndi maluwa achikasu kadwa kamene katimati dandelion kufulansi kwaneka amati dandelion pa chizungu dandelion tanthauzo lake ndiye kuti manu ankano mwanjira ina masamba akewo amafanana ndi manu ankano mmene anapangira dzina la nkano number 1 dandelion amene iyo timamusiyalitsa ndi m'bale wake timati katsia mmene amazuveka ngati kuti katsia koma si katsia ndi komano ukamamva azungu chipa chingerezi chawocho zimaveka ngati kutenda kuti chali katsia ndiye sumamva kuti what's katsia komano katsia amene timpase dzina kuti katsia kuyambira lero uli kumalayi kuno foti chichewa chake palibe ndi kuyambira lero kumalayi kuno tidzimutchula kuti katsia ndikanakonda kuti tikanakhala kuti tamuonetsa ndikumasiyanitsa kuti katsia chifukwa chonena kuti amene ayo zili ngati zijana panga ananeneni mafotokoza kuti anapita anakasokoneza anakapeza chonga ngati mpesa kumasunali mpesa so katsia amafanana kwambiri ndi dandelion kapena kuti mkaka wa kalulu duwa lake ndi chimodzimodzi koma zimasiyana kuti uyuyu uyu number 1 chofunikira kwambiri choti amapanga stock imodzi pipe imodzi kusogolo kusukuma kakhala chadu duwa limodzi pipe imodzi duwa limodzi pamene katsia amatha kupanga pipe imodzi ndikumapanga maluwa chonchi oti akutayataya maluwa ambirimbiri pipe imodzi so umafunika kuti ngodziwa kwambiri chimene pali kusiyanitsa kochuluka ma differences amene ndikhoza kunena osachepera 7 kuti winayo
ukamaziona pakatali ukaziyandikira umatha zinakubali kuona kuti ndi zomwezi koma zisali zomwezi. Katsi yayo ndoyipa manjira ino. Katsi yayo kafukufuku sana dziwiri ona kuti ndoyipa kapena kuti amathandiza chani. Koma ukha kuti amafanana. Alright. Kama ndipetsesa. Chinthu china ndichonena kuti weniyu pamene wamera amapanga timati phata amaphata. Ndiye mapaipi aja amachokera pa phata posamachokera ina mwamba. Paipi ichokere pansi basi. Isachokere so ina mwamba. Ndiye kuti pamene popo dandira date line mamutani manchita identify kunena kuti date line watundu uyu. Imene is a case of presentation. Imene heba identification. Tikamaza phunzira kuti kodi hebu imene tikufuna yeniyo nditi. Izi ndi fotokoza. Okay, tizafotokoza. Kufa pali mahebu ambiri anthu amene amafananiza amaoneka ngati chimodzimodzi koma si chimodzimodzi. So apatikona apo achina eucalyptus, ginger, oregano, peppermint. So eucalyptus kumale kuna mapezeka. Eucalyptus amapezeka kumalayi kuno. Timati chani. Ndi chizungu chimene amagwiritsa ntchito ku America kwambiri ndi ku Australia. Eucalyptus ndi golidi sopaika ku dziko la Australia. Munjira ina kuti ndi mankhwala amene amagwiritsa ntchito kwambiri blue gum. Yeah. So blue gum kapena blue gum. Blue gum kumalayi kuno mwina timangoti blue gum. Blue gum. Amaoneka ngati kuti ndizi zintaya corona izi anthu amawirisa anthu mpaka namba kumachola zimene umagulisa. Uziwa kuti kodi chimene chimachitika ndi chani amayuza blue gum chifukwa chani. Zikuyenera kuti tidziwe kunena kuti why this. Fanya ndikugwisa ntchito ebwi sinoti umuntu ndingogwisa ntchito fotango koma tizizo kuti blue gum muli chani kapena kuti amatha kupanga chani koma tizafotokozabe. So mankhwala amene angatithandize matenda zikuwirisa kumwe blue gum yetu kumwe ndifotokoze kumapeto. Okay, yabwino. Mafunso awiri amene ndasiya kale. Okay. Ginger bikupa antambira ku. Ginger ndo bwinonso nkhani ya high blood pressure. Oregano usalowa dry. So azikwezi. Ginger ndo bwino ndiye pali oregano ndo bwino tamulozera ndiye pali peppermint. Peppermint iso ndo bwino. Yeah. Ndiye mukhoza kuona kuti palibe munthu amene anganene kuti wazingwa. Sakuzozo nena kuti agwira mtengo waje nkhani ya high blood pressure. Zimene zizi ndiye utumiki wathu tungofuna tifotokoze kwa anthu amene mukutimvera kuti utumiki wathu ndofunika kwatsekula anthu m'maso kwapatsa chidziwitso chokhuthala bwino cha vuto limene akumana nalo makamaka nkhani ya madwale. Kwa ulere akuti mulandira kwa ulere patsani kwa ulere nanga munthu wadwala matenda ya high blood pressure akumutchacha kumulembera mahebu okwanira mwina 200,000. Muntu yakukhala paleti. Ndede bibi yake ikweraso foti akamadwala amakhaso ndi ma stresses. Ama finance adding another stress kwa munthu uchi. Koma tikuyenera kuti azibala ndalongo athu takonde. Apatikuona mahebu ina maya common coleus ndi kadwa kamene anthu amadzala pakumu. Mukuona kuti zomera zitu pomosi pakhopa munthu ina aliyese kuzonena kuti mankhwala high blood pressure ali. Mpoza wa green uja kuchire umapezeka asongomera paliso pakhomo amachita kudzala. Pali jackfruit yo tisasokoneze ndi soursop. Soursop amaberekera ku nthambi pamene jacktree amaberekera pa stem ichi amaphata pa stem ambiri. So ena atakumafoto fokaona chithu zimene chione kukhoza masokoneza mwina ndi soursop. This is jacktree. Ndiye pali java plum amene pachichewa timati nyunyu kapena majambula. Yes. Koma membe fotokoza chonchimo java plum yu anatchula ndi azungu. Ndiye amayi kukanika uchula kuti java plum ayo kuti majambula. Yes. So timafunika kuti tipeze chichewa cha jacktree tipezeso chichewa cha common coleus. Ndiye tinayamba kali kupereka mayina kuti kuyambira leroli tipereka mayina achichewa a zinthu izi. Koma ano mayina asayamba kugwira ntchito kokha titalumikizanaso ndi anzathu the National Herbarium of Malawi. Chifukwa amene amatha kudziwa mayina ake achichewa bwinobwino a zinthu izi ndiye tizifufuza kwa amene mukumvera kunena kuti tisamazitchule zinthu zachingerezi chifukwa tisichiyankhulo chathu koma tizizitchula chichewa kuti chidzina lake chichewa chake ndi chakuti chakuti. So pali plantain, paini,
lavender creep dagger cube dagger ndikuona ngati kuti creep dagger anthu ambiri mwango muona chonchi mukudziwa zoti ndi chakuti chimangomera chimazaphukira zina zake ndizokwera nzaphukira kenake mankhwala abwino ndiyo lavender mankhwala amene ndafotokoza pa suti amangochiza high blood pressure ali ndi matenda ambiri amene amachiza mankhwala amenewa mutafuna kudziwa zambiri mukhoza kugula mabuku athu amene timagulisa amene tinaonesa koyambirira kuja alipo mabuku 4 ndipo pali buku longokamba za zitsamba zokha kuti tizidziwe bwino lino so papaini bwes mwina tikamaza panga hebo identification tizaonesa pali mapaini ambirimbiri osiyana ndipo pali ena kuti no atha kubesa siasabwino ya ali ndi toxicity level yayikule koma pali mapaini ena kuti no acha tizaonesa paini amene akufunikirayo osati paini winali koma kakha plantain ndi mabanja awiri so mukhoza kugwisa ntchito uyu amene masamba ake amasongola ndiye pali plantain wina masamba ake amachita ngati round osenda bwino koma wabwino kwambiri ndi uyu amene masamba akewa amakhala songowe plantain scientific name yake timati plantagomeja so mu buku lathu zomera izi tinazifotokozaso ndi ma scientific name yake koma kubwera kuso tizifotokozaso ndi ma chemical compound amene amapezeka kapena kuti ma alkaloid mankhwala amene amapezeka muzomera zimenezi so paliso ena mukuona lwasogolerera zonsezi pali okay apapo chimene timapanga ndichonena kuti tinatapako mitengo yakutchire ndi apa khomo ndi tinatenga maluwa apa khomo ndi kungotapa chabe sikuti ndamaliza iyayi ndi zambiri zimene tikanatha kufuta koma tangotapa chabe kuti tikhale kuti tili flexible kwina kuli konse munthu ukhoza kapeza mankhwala high blood pressure maluwa apa khomo number 1 pali zomera zakutchire number 2 ndiye pali zongomera chabe mindamu number 3 koma sitikuyikapo zinthu zoti zakunja kuti muyitanitse ku America chakuti muyitanitse ku South Africa chakuti maphunziro athu sitinayikemo zimenezi chilichonse kumalawi kuno tichitani tichipeza koma sikuti zakunjazo sitimazidziwa zo mahebu ngati kuti timanena kuti hebu yotchuka ija ndichani imene imathandiza kwambiri mtima ija imene anthu amaodesa kunja kumaza black seed oil not black seed oil but timati hawthorn so ineyo sinaike mabuku angawa kapena kuti ma presentation awo hawthorn kuti mpeze kumalawi kuno amavuta right kangati mwina chiziso chinachepo kuti aliko kwina we komande kuti sindikudziwa ndende kanadziwa zoti hawthorn kuno kuti ngampeze kuti that's fine koma sitikulimbikisa chinthu choti ukachigule kwa amene sizikuthandizaso zoti ena amene amapanga mankhwala azitsamba amagwisa ntchito mankhwala enene akutchire kwenikweni achimalawi enene kuti sikuti umufa kuti sitinazipeze ndiye kuti sitimazidziwa koma nkhani ndiyonena kuti tisampase munthu chiphinjo choti kuti akapeze mwina ngati timati kaitsiyesi akakumbe kwina kwake kutali kwina kwake kapena kuti munthu kuti akapeze thandizo so mukhozaona kuti sawasobuye gwana bana ndoti amapezeka mitengo yake anthu amagulisa makakuzomba palombe mitengo yake iliko ndiye pali netoyo red clover kumali kunangobwera kumene koma kalekale kunalibe cactus yonso chichomera ichi chamingaminga ndio ndambira wachiza chimakhala ndi dziminga kwambiri kwake kadwa komaliza timati stinging nettle mkabwino kwambiri kamene kakande ndi mtumiki wabwino wa matenda osiyana ndi bwezi solazi mai kani ya mahormones number 1 kani ya mahormones komanso ma allergies number 1 is this one kamene kamapezeka kwambiri ku michiru kuja trail number 2 michiru mountain trail number 2 kumene kuli mingoma yauchi pasipo ndi pamene mungakapeze kwambiri kadwa kamene kali mati stinging nettle abaneto kuona achina African mendela African mendela ndi African mendela akufanana ndi zina zake ndangoziwala mazima ngumera pazokha muchira ndi mtengo umene umamera ndi umamera chilemu chichewa chabwino kama chifidwa
kachomera kamene kamalingana ndi dera pali ku south ndi pali ku central kali ndima ina osiyana ndiye zimafana ndi mateme kama kata ting'ono choncho sizimafana ndi mateme chithunzi ndakaneka kuti mwana chithunzi futi sichinaoneke bwino koma kana kaoneka timati mbilima ku south I mean I think even amati mbilima right so kwathu mangoni kaliso ndi dzina lake la chingoni ndizalichula sokulima jatropha so jatropha nduja wachuka uja amanena kuti ka masamba ako kamwa madzake ngati mwezi HIV machoka zilibe umboni koma ano ndungokamba malingana ndi anthu zimene akamba ndikuti kuti ine napanga experiment namutenga munthu kumpatsa kena kandikuona kuti HIV chacho right koma that's what people talk about koma nkhani yabwino ndionena kuti mukapita pa makina ya internet akatswiri athu kumalawi kuno as a science makamaka makafukufuku mpeza zoti anapanga kafukufuku amene amapanga ma interview madokotala azitsamba kalero even time ineke kamabwera AIDS akagwirisadi ntchito akakanthu atazingwa kumapeza pang'ono pokhanthu akuthandiza makafukufuku okhazikika kuti alibe zifuko alipodi ndithu mukafufuza pa makina internet ma website yake nditha kupereka muna sekunena ndipereka kuti gandafuta amati gandafuta pachichewa makamaka kulowa states kuti ndikachomera kamene makolo anamba ukagwiritsa ntchito kalekale silero limene kachuka ngoma ndikalekale fata zinafika pachoti kulonge akakukuonera zala panja amangozula yonse anthu amangonyamula kamwera pati pa nyumba kumapita so izi zinazizala ndithu zikangoti zamamera mangophulika mamera pose zangazakezo ndizolopezekerato manthongo kapena manthongo agalo amati maheja anthu amakondodzala manthongo agalo ngati pali chomera chimene chiti cha mphamvu kwambiri chimene chimatha kuthandiza matenda osachepera 20 ndendera 5 right manthongo agalo kachomera kake kapapanga tizipalopalota black timakomaso so anthu amangona ngati kuti azopanda ntchito koma ndithu ndi pangolini genofita whiteweed chomera kamene anthu amakonda tipalira kuchosa munda timakonda kumera munda kwambiri amenenso ndi pangolini oti siwamasewera amene ndi genofita amene chichewa chake amenenso tifuna timfufuze kuti no timuyike mchichewa chomveka bwino pakali pano chichewa chake ndina masina chidziwe koma ndi ofunikira kwambiri so tifika ku Himalayan salt ndiye amene amati pink salt mchere wa pink amene tamulakwisa kumuyika kumforokoza kumatika namuyika pagawo la zakudya licha chifani mbali ya famula akamba kuti mchere wina unso abwino ndi mchere umene unthanga kugwiritsa ntchito ndi uyu mchere wabwino ngati palibe akhoza kugwiritsa ntchito Celtic salt ngati palibe Celtic salt akhoza kugwiritsa ntchito sea salt so ndi michere imene makhala ndi uyanema minerals over 84 kangas of which amathandiza achina potassium aja marima amwananga 85 so ali ndi achina potassium aja so pamene mchere wina amene timayizayo ali ndi michere itatu sodium chlorine amamunjaso iodine koma iodine amaunguka machangu akakusegula ndeti amakusala ndi awiri sodium ndi chlorine basi so ndi mchere woti uje timagwiritsa ntchito sumamanga thupi komanso sungalimbane ndi matenda for kumanga thupi kumafunikira ma minerals kulimbana ndi matenda kumafunikira ma minerals so pamene tili ndi vuto ili tikuyenera kuti kwabwino kumadya mchere ufowuzika manga thupi kumalimbana so even potassium uja atha kupezekanso chuluka kwambiri mchere so titakupitiriza nitupita mapeto kumapeto kwa phunziro ndi two special advice kapena so uphungu wanga kuchokera pa Exodus chapter 23 verse 25 pamene akunena kuti mudzitumikira Mulungu wanu wekha ndipo adzadalitsa mkate wanu ndi madzi anu ndipo adzatenga nthenda zanu zonse pakati pa inu so Mulungu wakumwamba ndi amene afotokoza sanene kuti ayo Yohane tembo iniona ngaphiri mungachize ngati
iniyo mulibe mphamvu yochiza iniyo ndongothandizira mulungu wakumwamba akunena kuti muzintumikira mulungu wanu mukantumikira mulungu uja adzadalitsa cha bread wanu chakudya chanu mkate wanu ndipo adzadalitsa ngakhale madzi anu. I'm telling you brother zichoonadi ndichonena kuti mulungu atha kudalitsa ulumadzi okha madzi aja ndiuchiza mukumbukira namani mulungu anagwiritsapo ntchito zakudya ziti makamba zakudya cha mukumbukira okay mulungu anachizapo munthu wowulupuwala pathamalambe seita madzi okha chimozimozi namani okay mulungu achizapo anthu ambiri kugwiritsa ntchito zinthu zotukulu adabwa kunena kuti izizi zinthu zipazoka simagwira bwanji kuti uzitengere uzigwiritse ntchito sizikachiza sanagwiritsapo ntchito dongo why anayika modalitso mudongo uchi so mulungu akhoza kugwiritsa ntchito china chilichonse kuchidalitsa chinthu chinthu kapanga zinthu zopya mwanjira ina phunziro limene tutenga apa ndionena kuti mahebwe achi ndi chilengedwe cha Mulungu tikagwada pasi ndikuikiza m'manja mwa Mulungu ambuye dalisani jatful for ambuye dalisani sawa sopo ndi pamene machitiso okhanzikika tingabenezeke osakhala kuti ungopeza hebwe ije basi wangopeza chikapu basi wamwa wangotani no Mulungu akunena kuti muzintumikira Mulungu wanu mulungu uja kuti adzadalitsa mkate wanu ngati Mulungu akudalitsa mkate ngati akudalitsa madzi sangadalitse mahebwe nkona simuna tisanajeri mapemphero yes kuti chimene chikulowa mkate ambuye achidalitsa ndi mahebwe achaswe tikuyenera kunena kuti tidzapempherera ndimakonda mtumiki wathu timamti Ellen White analemba buku lotchedwa kunena kuti medical ministry page 13 ndanakana kuti ife sitingathe kusintha matenda chikhalidwe chake komano ndi mbali yathu ife ngati atumiki authenga wa zakristu kuti tigwire limodzi ndi ndani Mulungu okhala kumwamba reason akunena apa Exodus 23 kuti adalitse zija tikutani zija tigwiritsa ntchito zichi ndi akunena kuti tigwiritse ntchito zinthu zimene Mulungu anatipatsa ndi akuti tigwade pasi ndikupemphera kuti Mulungu azitani azidalitse tathokoza munaiwala kuyankha mafunso achi peningo mahebwe tikuchita nawo motani ndimalize nomwe yankha timalize ndi Masalimo 103 verse 2 Masalimo 103 verse 2 to 5 akunena kuti okay then Mulungu anisawerenga tiwerenga chichewa akunena kuti ulemekeze Mulungu wanga ulemekeze Mulungu mtima wanga ndipo usayiwale ubwino wake wonse amene amakhululukira nthenda yako yonse amakhululukira machimo ako onse komanso amachiza nthenda ina iliyonse amene amakupulumutsa kuzenjera ife amene amakuveka akunena kuti nduwira yachikondi komanso chisomo amene amakukhutitsa iwe kamwa yako ndi zinthu zabwino kotero kunena kuti umwana wako umabwerera akunena kuti thanzi lako litasobwerera ngati mwana so mwanjira ila matenda ena amabwera fotera kuti tachimwa tikhoza kuchimwa phwanya malamulo timafotokoza poyamba pacha so Mulungu amakhululuka zoti nthenda zako iguputuzi chifukwa tinachimwa Mulungu alokonzeka kukhululuka number 1 number 2 ndionena kuti akuti atha kuchiza nthenda ina iliyonse ndipo pakumkhulupirira Mulungu uja amatidzala ifeyo ndugu ino wake kuti tikathe kusekerera pakumamaliza nkhondo ndi akunena kuti angakhale tinadowa motani Mulungu ali ndi kuthekera kubwezeza thupi lathu limene linalili pachiyambi so ndisire pamenepo namusana isiye mahebwe tikupanga motani okay mahebwe pamakhala timpungwepungwe nkhani ya dosage choyambirira tikalembuka nkhani ya preparation ndiye tikamapitiriza kutsogoloko kwa amene akutimvera ena mwina muzimvera ma presentation ena amene atakhala kamba za matenda ena kapena maphunziro ena nkhani yakakonzedwe kuti tingakonze bwanji tingayike bwanji chikhazikitso chofunikira kuti chikagwire ntchito mthupi la munthu ndi dosage choyambirira ndichonena kuti
timafunika tidziwe kuti mahebu tingakoze munjira yanji. So mahebu tikhoza kuwakoza ngati matizi, tikhoza kupanga ngati mabamu, tikhoza kupanga ngati masavu, tikhoza kupanga ngati mafuta, tikhoza kupanga ngati matinctures, tikhoza kupanga mahebu ngati majuices. Mwina kwakukoza munjira zokwanira 7 ngati mapotises. Mina lero mure voto za matiyo tukutako sugar zimezo tizafotokozana kuno za herbal preparation pakali pano tingokamba zopanga tea ngomahebu njira zinazo kaya za mafuta tizafotokoza kuzoena kuti mukachola mahebu achi ngati ali ngati ali masamba, maluwa kapena mapowders amayenera kuti azikhala 20 grams. Umene ili kalimiridwe kake teaspoon anga. Amene akakhanga ti powder ndi kuti ma teaspoon 4. Okay. Moyerekeza koma mokhanzikike kuti ngati spoon ndi spoon kako kati kucha teaspoon tablespoon ya chukula so munakamba ma teaspoon 4 azikhala ma tablespoon ma tablespoon 4 so madzi okwanira 1 liter 1 liter tablespoon 4 amwe madzi aja mwawiritsa ndi kuphula mukaphula madzi aja ndikuyikamo mapauda azimwe katatu patsiku asanani masana madzulo 30 minutes asanadi pa 1 day. So ngati ali ndi chidziso cha ma preservatives zimene titazakambebe akhoza kuzipanga double zinthu zija kuzipanga za masiku atatu kuti zithasunzika masiku angapo asamapange daily ngati ali ndi chidziso choyikamo ma preservatives amahebo moyo okay. So iyo ndeza tsiku lina koma nangotuza za mati ndati ngati tikupanga ndati akina jatrofa ta masamba ake ndati tikutenga ali ya green antete tukaomesa pa shade usale pa dzuwa tukwasunga ndati tutenga pa tablespoon 4 tupika madzi otera kale 1 liter kunikisa koma ngati tilibe tuli mtengo titenawo kale tiwange mutani kuti tufuna bangeti yemwe ngati takutenga mwina masamba a jatrofa kamina mwina ta masamba ta periwinkle tupisa ntchito ratio yanji sisi nazivange sizi paude kono hanifu dzanja kumano chenjezo ndionena kuti mahebu ena ngati mwini munda African potato sumagwisa ntchito quantity yake chimodzi chifando wamphamvu kwambiri koma awatakambawa ngati awatakambawa alibe vuto komano sukuti nati kamaza kamba za mahebu tidzaunikira kuti mahebu awo mudzichepetsa mlingo wake alipo ochepa bwino wake mmene komanso mahebu awo sofunikira kwa anthu amayoyembekezera cho ndichofunika kwambiri mahebu ambiri azimayembekezerayi koma zija zama diet zija ngati achina Himalayan achina jana achina black seed majuice azimayembekezera zabwinobwino koma idzi mahebu nkona mwina mahebu timakamba 10%. So ndikukhulupirira kuti nomvera amva okha ngati ane mafunso ena titawafunsa pa ma comment section ibo ndeti tiyankhana ayi ndithu mufuna mwapeza sovera manambala awo ndithu anapereka ndithu Mulungu akadalise nonse amene mmamvera ndithu mautumiki amenewa ndithu atengeni kugawa malinki kwa anthu ena kuti nawonso akathe kutani kuthandizike. Mulungu adalise. Sonza ngati muli ndi mawu omaliza. Mawu omaliza ndionena kuti pena timakhaza onena kuti mwina chidziwitso ndichoperewera so ndife anthu si milungu iyayi khali ndionena kuti chitsanzo brother khulu wina wake kuchokera ku Mzuzu anandimbira foni amapanga zomwezi ende anaphunzira bwino kwambiri mwina sokuposa ine koma amaperewera pena pake khani timakamba herbal preparation iye amangodziwa matizi amaphunzira ni machina ine ndi ma ointments ndi mamuphunzitsa kuti okay mahebu pambali popanga ngati matizi pambali popanga ngati ma ointments because zopanga ngati ma salves ma tinctures ma oils etc. So mwanjira ina pamene mungoonesa kuti apa pamaperewera mausana
tiromasuka mukoza kutigayira nzeru zimene muli nazo ife si milungu kuti timadziwa china chilichonse tikhoza kusokerera zigamba zimene tili nazo zokuti chidziwitso chathu sonafe chikhale chokhanzikika. Pali ena amene amafuna kuphunzira mokhanzikika zinthu izi. Nambala ndi yomwechi, email ndi yomwechi. Akhoza kulumikizana nafe kuti no zinthu izi tiaphunzitse anthu tiphunzitseni mokwanira. Ena sumana atakhala sumuna ndi ma gulu awet kuti pena apanga organize ka gulu akufuna kuti ndithu munthu abwera azaphunzitse manambala ake ndi omwe aji. Chinthu china ndichonena kuti no utumiki wathu ndi utumiki wa chisomo kwambiri kumbali yayikulu timachita ndi utumiki wa chisomo kuti tiathandize anthu kuti alibe kuthekera kuti athandizike kwa ulere. So amene angakhale kufuna kwabwino ena amatithandiza mu njira ya ndalama kuti titulutse mabuku malingana ndi ndalama imene atipasayo ndeti apasi amene apereka ndalama izi mabuku azikagawa osati kugulisa azikagawa. Okay, kwa mukatipeza timakugulisa chifukwa nena kuti tigulise tipeze ndalama ine kuti tikatulutsire mabuku ena kuti anthu azikhala zonena kuti akuthandizika. So zimene mafuna ningoyankhula ndi zomwezo. Tathokoza ambiri. So iyi ndi part 1 imene tikucheza ndi Emmanuel Kunsema. Tikhala ndithu magawo ambiri monga mwaona zinthu zinachuluka mpaka tafika 2 hours. Ndithu ndi zambiri zoti tikakambe. So ma presentation osataona nthenda ngati achina diabetes, sugar imene achina cancer, mavuto a ubongo yani kena kuti zamba sukulu waso inde angakhale kwa achina herbal identification, human x-ray yani kuti no x-ray tingapenge bwanja anthu kuti kungoona amene thupi lili nomona tizikuthandiza yani. So ndi zambiri zimene tingathe kupanga koma ndithu mukhale pompo kumasatira ndithu upanga subscribe, upanga comment, upanga share link ka video ikapena audio kwa anthu ena amene mwina sangathe kufikira. Mungu audalitse nonse kukhala nafe. Amen.